Саха сирин Ньурба улууһун биир саамай кэрэ айылҕалаах, бултаах-алтаах, элбэх көтөр-сүүрэр уутуйан үөскүүр сирэ биһиги өҥөлдьөбүт Марха өрүстэн чугас сытар. Нэһилиэк сирэ-уота атын нэһилиэктэртэн уратылаах. Сүмэһиннээх, сибэккилээх от арааһа үүнэр, үгүс элбэх алаастардаах, сыһыылардаах, өрүһү ойоҕолуу субуруһа сытар элгээннэрдээх, киэҥ ходуһалаах Хаарыҥда эбэлээх. Сайын Өҥөлдьө аар айылҕата барахсан ача отунан арылыйан, сиибиктэ күөҕүнэн чэлгийэн, дьэрэкээн сибэккинэн симэнэн, мутукча сытынан дыргыйан, хампа хатыҥынан наскыйан, сып-сылааһынан угуттуур. Сибэккиттэн сибэккигэ сиэдэрэй үрүмэччилэр дайалларыттан, көй үрдүктэн күөрэгэйдэр дырылатар көмүс дорҕоонноруттан төрөөбүт-үөскээбит дойдубут айылҕата ситэн, тупсан, силигилээн биэрэр. Дойду сурахтаах диэн этэллэринии өҥөлдьөбүт барахсан кырыһыабай кыргыттардаах, күүстээх быһый уолаттардаах, чулуу бастыҥ дьоннордоох, ыалдьытымсах ыаллардаах, үтүө-мааны үлэһиттэрдээх, үүнэр-сайдар ыччаттаах. Үтүө үгэһи утумнаан, нэһилиэкпит олохтоохторо сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи сырыһыннаран, хотон муҥунан хороҕор муостааҕы хойуннаран, эмис эти дэлэтэллэр, үрүҥ илгэни үксэтэллэр, уйгу быйаҥы олохтууллар. Аймана долгуйбут ырыабын, алаһым мэне хаанырбын. Сэргэлээх үрэҕим үрдүгэр сэлэһэ сөннөрбүт. Диэрэн кэйүүгүтүн түһэрэн, диэримни таныһа хаалтары. Диэрэн кэйүүгүтүн түһэрэн, диэримни таныһа хаалтара. Күн анньан көччүйбүт кэлликэм, Кыталы кыллаабыт кырдалым, Кытнам түсэргэлээх үрэҕим, Күөх симэхтээх өҥөлдьө, Кытнам түсэргэлээх үрэҕим, Күөх сирим симэхтээх өҥөлдьөм, Күөх сирим симэхтээх өҥөлдьөм. Киһи олоҕо өрүс сүүрүгүн курдук устан, күннэр-сыллар солбуллан аастан ааһан иһэллэр. Киһи олоҕо кини төһө уһуннук олоруутунан буолбакка, хайдах олоҕу олорбутунан сыаналанар үгэстээх. Бэйэлэрин олохторун холобурунан дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр, ытыктанар ыаллар даҕаны, олорон ааспыт биирдиилээн дьоннор даҕаны биһиги олохпутугар аҕыйаҕа суохтар. Биһиги нэһилиэкпитигэр оннук баай ис хоһоонноох олоҕу сүүрбэһис үйэ саҕаланыыта олорон ааспыт Уйбаан оҕонньор уонна Борускуо Павловтар оҕолоро. Ийэлэрэ Борускуо төрүт өҥөлдьө олохтооҕо, аҕалара Уйбаан оҕонньор Дьиикимдэттэн төрүттээх, дьоно эрдэ өлөн Өҥөлдьөҕө кэлэн биир сэниэ ыалга үлэһитинэн сылдьан холбоспуттар. Павловтар аҕыс оҕо буолан улаатан, олох суолугар үктэнэн испиттэрэ. Биэс уол, үс кыыс. Саамай улаханнара Борускуо эрдэ кэргэн тахсыбыта. Уйбаан, Михаил, Татыйыына, Никииппэр, Чоочо, Миитэрэй, Макар. Бастаан аҕалара 1927 сылга, онтон ийэлэрэ 1931 сылга өлөн хаалан, бу оҕолор бары тулаайах хаалбыттара. Хата дьолго улахан убайдара төһө даҕаны сүүрбэ түөрт 25 саастаах буоллар, балтыларын, бырааттарын көрөн-харайан, дьонноро тутан-хабан олорбут сүөһүлэрин-астарын, бырааттарын, балыстарын көмөлөһүннэрэн көрөн-истэн, өссө ону таһынан һырыы сылдьан, араас сырыыларга сылдьан айан-айаннаан ыал тэҥинэн олорбуттара. Хаҥа олох хайдах буолуохтааҕын өтө көрөн убайдара бэйэтин иннигэр хайаатар да балыстарын уонна бырааттарын үөрэттэрэр соругу туруоруммута. Никииппэри сэттэ кылаас кэнниттэн үөрэммэккэ дьонугар үлэлии сылдьар уолу кэпсэтэн Дьокуускай куоракка араппаакка үөрэттэрэ ыыппыта. Михаил 13 саастааҕар оскуолаҕа киирбитэ. Начальнай оскуоланы бүтэрэн баран кинини салгыы Куочай оскуолатыгар үөрэттэрэ ыыппыттара. Бу Куочай оскуолатыгар баран Михаил туох да алдьархай Активнайдык оскуола олоҕор кыттан, ол кэмҥэ кулаактааһын, саҥа холкуостары тэрийии, үөрэҕэ суохтары үөрэхтээһин ыытыллар кэмигэр активнайдык кыттан, итиннэ барытыгар кини үлэлэһэн киирэн барбыта. Ону таһынан кини олохтоохторго кыра бэсиэдэлэри уонна кыра дакылааттары араас темаларга оҥорор этилэр. Үөрэххэ бу улахан һыстаҕас оҕону Михаилы салгыы оскуола коллектива Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын тиэхиньикумугар салгыы үөрэттэрэ ыыппыттара зоотехник идэтигэр. Хантан да көмөтө суох аҥардас истипиэндийэтигэр эрэ истипиэндийэтинэн эрэ аһаан таҥнан кини үс курсу бүтэрбитэ. Ол кэнниттэн доруобуйата улаханнык мөлтөөн дойдутугар төттөрү кэлэргэ күһэллибитэ. Ол кэлэн баран кини Маалыкайга 1933 сылтан аҕалаан дьэ педагогическай үлэтэ аҕаланан Маалыкайга учууталлыы барбыта. Хас да сыл үлэлээн баран 1940 сыллаахха Москва таһынааҕы Коломна куоракка пединститут историческай факультетыгар үөрэххэ ыыппыттара. Сыл кэриҥэ үөрэнэн баран, сэрии буолан, Михаил Иванович төттөрү дойдутугар кэлбитэ. Эмиэ оскуолаҕа учууталлаан барбыта. Дмитрий Иванович сэттис кылааһы бүтэрбитин кэннэ эдьиийэ Чоочону кытта убайа Уйбаан Ньурбаҕа Ньурба орто оскуолатыгар үөрэттэри ыытар. Онно киллэрэн иккиэннэрин биир ыалга дьиэлээбиттэрин кэннэ Чоочолоох Миитэрэй иккиэн сүбэлэһэн ыалларыгар тэһийбэккэ төттөрү дьиэлэрэ төннөн кэлэллэр, биир киһи арай доҕоор дьэ дьиэлэрэ киирэн кэлэллэр. Убайдара Уйбаан алдьархайын кыыһырар, хайбыт уоҕаттаах үлүгэрэ үөрэниэхтээх этигит. Чэ, Чоочо манна дьиэҕэ-уокка көмөлөһүөн хаалаҕын, оттон Миитискэни аһассын сарсыарда дьэ Никииппэр киллэрэн интернакка кытта кэпсэтэн үөрэххэ олохтоотоххуна сатанар хайаатар даа диир. Уонна сарсыныгар дьэ Никииппэр Миитэрэйин киллэрэн интернакка кэпсэтэн олохтоон үс сыл үөрэнэн Дмитрий Иванович Ньурба орто оскуолатын 1942 сыллаахха бүтэрбитэ. Бу кэмҥэ үөрэнэр уонна үлэлиир да кыаҕы биэрбэккэ аҕаламмыта уоттаах эрии улуу кураан сыллара. Бүтүн сэбиэскэй норуот туруммута дойдутун көмүскүү барбыттара алаһа дьиэлэриттэн арҕаа алдьархай ааҥнаабыт кый ыраах кыргыһыы кыламмыт кырдалыгар. Никииппэр сэрии саҕаланыыта партия райкомун линиятын үлэлиир буолан бронь ылан армияҕа барбатаҕа. Кини сэрии бириэмэтигэр Чуукаарга уонна Андайбыкка сэбиэт председателинэн үлэлээбитэ. Улахан Уйбаан, улахан убайдара Уйбаан 1942 сыл бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр сэриигэ ыҥырык туппута, наһаа долгуйбута. Дьэ тоойуом, Никииппэр, эриигэ барар буоллум. Бу бэбиэскэ туттум. Хайдах-хайдах буолуохпун бэйэм да билбэппин. Бу уу кырбас, балыстарбын бырааттарбын быраҕан, Хайдах буолуох баҕайыбыный? Түүл-бит куһаҕан, төттөрү кэлэр суол суох. Дьон курдук ньигииппэр, үрэххэ түһэ хааллахпына хайдаҕа буолуой? Туох диэн эттэххиний убаай? Бастаан бырааттаргын санаа. Ытык иэскин толорон кэрэниҥ ордук буолуо. Чэ сөпкө эттиҥ ити. Барабын. Ытык иэспин толоруом. Чэ тоойум, Никииппэр. Сөпкө эттиҥ убаай, сөпкө эттиҥ. Чуукаартан уонна Өҥөлдьөттөн сэриигэ барыахтаах дьоннору барыларын бу биһи дойдубутугар Кыталыктаахха мунньан онтон атааттаабыттара. Бу манна мустубуттара сэриигэ атаара туох баар турардыын турбаттыын, эдэрдиин эмэнниин бары кэлэннэр атаарбыттара. Дьэ онно баар этэ, киһи хайдахтаах киһи, хайдахтаах да киһи уйулҕата хамсыыр, ытааһына, хоҥооһуна, аймалҕана. Ама тоойуом эн кэлэргэ мин тиийиэм дуо диэн ытааһын хоҥооһун. Сол буорун бурҕатан аспытым Мин мантан сэриигэ барбытым Бар дьонум алгыһын ыламмын Далбаты қалбыта чараным Будурхай баттахтах тыатыным. Уйбаан уонна Михаил сэриигэ ыҥырыллан иккиэн бииргэ историяҕа киирбит сэрии хайысхатын тосту уларыппыт Сталинградскай кыргыһыыга маҥнайгы сүрэхтэниини ааспыттара. Улахан убайдара бу кыргыһыыга улаханнык бааһыран госпитальга устунан госпитальга киирбитэ. Ол, ол госпитальга сыттахтарына Дьылҕа Хаан икки бырааттыы Михаил уонна Уйбаан Павловтары көрүһүннэттээбитэ госпитальга. Михаилы көрөн Уйбаан алдьархайын долгуйбута уонна дьэ тоойуом, мин бу мантан хайдах төрүттүөп буоллум, онон дойдубар тиийэн көмүс уҥуоҕум көтөҕүллүбэт. Онон хайаатар да эн бу сэрииттэн тыыннаах эргийэн тиийэн бырааттаргын, балыстаргын көрөн-истэн киһи гынаттаан олохтор, олохторун буллаттаатаххына сатанар диэн. Дьэ ол курдук кинилэр госпитальга бу тиһэх көрсүһүүлэр этэ Уйбаан быраатын Михаилы кытта. Уйбаан эппитин курдук 1942 сыл алтынньы 23 күнүгэр геройду өлбүтэ. Кини көмүс уҥуоҕа Сталинградскай уобалас Дубовскай оройуон Ирзовка дэриэбинэтин Братскай кылабыыһатыгар көмүллэн сытар. Михаил Иванович 1942 сыллаахха Сталинград таһынааҕы кыргыһыыларга киирииттэн сэриини аҕалаабыта. 1942 сыл олунньу 25 күнүгэр Сууму уонна Полтава куораттар икки ардыларынааҕы кыргыһыыга геройдуу кыргыһыыга кыттыһан Кини Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадаламмыта. Ити алдьархайдаах кыргыһыыга ыараханнык бааһыран, кинини өллө диэн дойдутугар маҥнайгы хара сурук кэлбитэ. 1943 сыллаахха Сумы уонна Полтава куораттары кыргыһыыга сирин тоноҕоһун тостуттаран, улаханнык бааһыран, биир дэриэбинэҕэ сэрии бииргэ сэриилэһэ сылдьар дьонноро кинини дэриэбинэ улаханнык бааһыран кыайан хамнаабат буолбут киһини дэриэбинэҕэ хаалларан баран салгыы бара тураллар. Онтон ньиэмэс туохпар туох да дьахайдаах утарсыытын көрсөннөр төттөрү куотан иһэллэрин билэннэр Михаил Иванович Көрдө, холкуос председателин көрдөһөн, кинини тыылга ыыталларыгар көрдөһөр. Ону икки пионер оҕо халааскаҕа хоһоннор кинини атын дэриэбинэҕэ аҕалбыттар. Ону куруук Михаил Иванович этэр эбит: «Мин билиэҥҥэ түбэһиэхпин икки пионер быыһаабыта» диэн. Ити кэнниттэн өллө диэн иккис хара сурук дойдутугар кэлбитэ. Салгыы үтүөрэн икки судаарынай Прибалтийскай биригээдэ састаабыгар сылдьан Польшаҕа сэриилэспитэ. 1944 сыл ахсынньытыттан НКВД сэриилэрин кытта Белоруссияҕа, Польшаҕа, Германияҕа, Латвияҕа бандьыыттары утары охсуһууга кыттыспыта. Бойобуой үтүөлэрин иһин Сталинграды босхолооһун оборонатын иһин Германияны кыайыы иһин мэтээллэринэн туйгун связист знагынан наҕараадаламмыта. Үһүс быраат Дмитрий Иванович 1942 сыл атырдьах ыйыгар сэриигэ ыҥырыллыбыта. Сэриигэ ыҥырыллаат даҕаны кини кинини эдэр киһини орто үөрэхтээх киһини Сретенскэйдээҕи байыаннай училищеҕа үөрэххэ ыыппыттара. Ол Сретенскэйдээҕи байыаннай училищеҕа балтараа сыл үөрэнэн аппыһыар аатын ылан уоттаах сэриигэ утаарыллыбыта. Ленинградскай фронт краснознаменный стрелковай дивизиятыгар. Онно кини командирынан сылдьан туохха барытыгар дьулуурдаах, бөҕө эрэллээх бөҕө эрэллээҕин көрдөрөн бастакы бойобуой сүрэхтэниитин ааспыта. Онтон салгыы сэрии бүтүөр дылы Украинаны, Белоруссияны босхолоспута. Польша, Илиҥҥи Пруссия, Чехословакия сирдэригэр сэриилэһэн Кыайыы күнүн Австрияҕа көрсүбүтэ. Ленинград оборонатын иһин, Кёнигсбери ылыы иһин, онтон да атын юбилейнай медаллэринэн уонна 1945 сыл олунньу ыйга Кыһыл Сулус орденынан наҕараадаламмыта. Төрөөбүт дойдутун иннигэр ытык иэһин толорон кини 1946 сыллаахха дойдутугар этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ. Сэриигэ ыҥырыы сурук кыра уола Макары эмиэ тумнубатаҕа. Кини 1945 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта уонна Япония милитаристарын утары урусхаллааһыҥҥа онно кыттыбыта. Уонна Кыайыы көтөллөнөн 1947 сыллаахха дойдутугар этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ. Дьиэ кэргэнтэн Аҕа дойду сэриитигэр түөрт ини-бии кыттыһан, дойдуларын көмүскээн, биирдэрэ дойдутун иннигэр олоҕун толугууран, үс бырааттыы этэҥҥэ эргиллэн кэлэн дойдуларыгар кэлэр кэскили түстээһиҥҥэ, олоҕу, саҥа олоҕу тутууга туох баар күүстэрин-уохтарын ууран үлэлэрин саҕалаабыттара. Манна тыылга хаалбыт дьон сэргэ өйө-санаата, үлэтэ-хамнаһа барыта кыайыы туһугар диэн талаллар этэ. Эйэлээх олоҕу салгыы кыайыы буолан эйэлээх олоҕу тутуу туһунан. Хаалбыт дьон үксэ дьахтар оҕо, кырдьаҕас өттө бурдук ыһан, сүөһү көрөн, кыһынын тоҥон, сайынын буһан-хатан үлэ ыараханыгар сылдьыбыттара. Ол курдук Борускуо уонна Татьяна төһө да ыал ийэлэрэ буоллаллар, кинилэр сүөһү көрүүтүгэр, от оттооһунугар туох туох баар от-мас үлэтигэр туох баар күүстэрин ууран үлэлээбиттэрэ. Оттон Чоочо пионер холкуоска председателинэн үлэлээбитэ. Уонна атын от-мас үлэтигэр эмиэ сылдьыһар этэ. Барыта кыайыы туһугар диэнинэн салайтаран олорбуттара, тыылга олорооччулар. Үс бырааттыы Павловтар сэрииттэн эргиллэн кэлээт, эйэлээх олоҕу тутууга Ыламтата суох кыттыһан барбыттара. Үлэлэрин оскуолаҕа учууталынан саҕалаабыттара. Михаил Иванович утуйар да уутун умнан кини учууталынан сынньана да түспэккэ Маалыкай орто оскуолатыгар учууталынан тахсыбыта. Онтон 1947 сыллаахха Якутскайдааҕы педагогическай институкка иккис курска историческай факультекка үөрэнэ киирбитэ. Ол сылдьан олоҕун аргыһын булбута Мария Игнатьевна Степанованы. Холбоһон алаһа диэни тэринэллэр. Үһүс куурус кэнниттэн сэриигэ ылбыт бааһа хуойан үөрэҕин тохтотон салгыы учууталлыы төрөөбүт оройуонугар Ньурбаҕа барбыта. Ол курдук Маалыкай, Куочай, Хорула оскуолаларыгар Үлэлээн баран 1956 сыллаахтан төрөөбүт-үөскээбит Өҥөлдьөтүн оскуолатыгар үлэлээбитэ. Ньууча тылын, математиканы, историяны, биологияны, географияны дэгиттэр үөрэтэрэ. Элбэҕи ааҕар-билэр, киэҥ билиилээх-көрүүлээх, үрдүк культуралаах, кытаанах ирдэбиллээх Михаил Иванович үөрэппит оҕолоро араас идэлээх үлэһит дьоннор буолбуттара. Кэргэнинээн Мария Игнатьевналыын наһаа иллээх-эйэлээх олоҕу олорон биэс оҕону төрөтөн улаатыннарбыттара, үрдүк үөрэхтээбиттэрэ. Маны таһынан төгүрүк тулаайах үс оҕону иитэн, үөрэттэрэн атахтарыгар туруортаабыттара. Ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ кыһамньылаах үлэтэ элбэх грамоталарынан, медалларынан бэлиэтэммитэ, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала аат иҥэриллибитэ. Бэйэм үөрэппит оскуолабар кэнники бииргэ үөрэммит кыыһым Людмила Михайловна Павлова директордаан олорбута. Билигин аны кини уола үлэлии сылдьар. Бу ыал туһунан мин куруук үчүгэй өйдөбүллээхпин. Ол подругам ахсыс кылааһы бииргэ иккиэйэҕин бүтэрбиппит аҕыс уолу кытта. Подругам дьонун наһаа үрдүктүк тутар уонна куруук үрдүктүк саныыбын. Онно кинилэр бу педагог быһыытынан буолбакка, киһи быһыытынан хаачыстыбаларын наһаа өссө туохтук саныыбын. Дьоҥҥо-сэргэҕэ бу биллиэхтэрин наада дии саныыбын. Михаил Иванович олус ураты киһи эбит. Ити кэнники ахтыылартан иҥин ааҕабын, оччолорго буола били просто Люся паапата бу учууталбыт эрэ диэн курдук киһи көрөр этэ. Онтон кэлин толкуйдаан көрөн иҥин ахтыылартан ааҕан бараммын дьэ өһөҕө саныыбын. Сахаҕа сүрдээх дьоннор баар буолаллар эбит диэн. Бу Михаил Иванович буоллаҕына киһи быһыытынан сүрдээх ураты майгылаах киһи этэ. Олус боростой. Москваҕа баран үөрэммит. Оччотооҕу үөрэх кыайан хайдыбатах кэмигэр бу Москваҕа баран үөрэнэр үөрэхтээх учуутал киһи диэн ото улуу киһи буолла дэриэбинэҕэ. Ону сүрдээх боростой киһи быһыытынан наһаа ыраас дууһалаах киһи этэ. Холобура мин саныыбын ээ, мин аҕам буоллаҕына бу биир да кылаас үөрэҕэ суох, илиитин да кыайан баттаабат холкуостаах киһи били кэпсиир буолааччы дьиэбитигэр дьэ ханна эрэ Миисэни көрүстүм, дьэ оннук диэтэ, маннык диэтэ, оннук кэпсэттибит диэн били киэн тутта кэпсиир буолар этэ. Ону кэлин саныыбын бу үөрэхтээх мааны баҕайы киһи, учуутал киһи бу тэҥ саастаах үөлээннээҕим диэн биир кулааппыт дьоннор бу биир кэмҥэ. Онтун ол убаастаан, үчүгэй баайды убаастабыллаахтык, сэнээбэккэ, бэйэтэ улуутумсуйбакка бу кэпсэтэн кэпсэппититтэн астынар эбит аҕам. Онон бу кини дьоҥҥо-сэргэҕэ итинник үчүгэй баҕайы үтүө сыһыаннаах, сүрдээх боростой киһи этэ. Онон дьэ ити курдук олохпут халҕанан бара турар, онно ото биллэн турар бу дойдубар, дьоммор, үөрэппит учууталларбар, оскуолабар махталым муҥура суох. Ити курдук олохтоох, ити курдук дьонноох, эркэлээх, оҕолоох-уруулаах киһи буолбуппар ото оскуолам, учууталларым оруоллара улахан буоллаҕа дии. Кинилэри иитэннэр өй-санаа өттүн аһайыннараннар ото ити курдук олохтоох ыал киһи буолан тахсыбыппар. Киһиэхэ өйдөбүл баар. Сырдык киһи диэн уонна хараҥа киһи диэн өйдөбүл. Дьэ оннук сырдык киһиэхэ дьэ бу Михаил Иванович киирэр. Учуутал да быһыытынан кини сырдык учуутал буолуо. Кини оругар сылдьыбатаҕым. Мин орокко киирэн завистан туохха Өймөкөөҥҥө завистаабытым уонна даҕаны орокко киирэрбин абааһы көрөр. Биирдэ эмэ киирэн оттон аналиһын көрөн мнениебин этэн баран онон чиэппэргэ биирдэ сылдьар эрэ быһыылаах этэ. Онон кини ону үөрэппит оҕолоро даҕаны кинини сэргииллэрэ, ытыктыыллара. Айта уһулуччу киһи дьиҥнээх педагог. Эмээхсинэ Мария Игнатьевна биир оннук киһи. Онон Мария Игнатьевна хараахтара арыый атын, ол гынан баран дьэ кини Миша диир. Миша диэн баран Миша санаатын, Миша хайдах өйдүүрүн ону тутуһар этэ. Аны хардары-таары иккиэн бэйэ-бэйэлэрин тутуһан, иккиэн холботоххо били биир туох биир киһи курдук буолан таххар этилэр. Оттон былыргы сорох омуктар мифтэригэр аан маҥнай киһи оҕотох этэ диэн. Эн да киһи буолбатах, дьахтар да буолбатах этэ. Ол соҕотох киһи олоро сылдьан баран бу хатабыллыа суох мин мининэн хааллахпына ким хаалыай диэн арааһа мин доҕордоох буоллахпына табыллыа диэн бэйэтиттэн арааран выделигынан дьахтары үөскэтэр. Ол дьахтары үөскэтэн дьонтон да киһи аймах барар. Ити маҥнай ону сиэттэххэ дьиибэ, адьыынан сүрдээх үгэстээх, үрдээх муударай. Оннук үөрэтилэр бу. Уонна оҕолорун даҕаны мөхпөт, эппэт этилэр. Биирдэ эмэ кыырдаана Михаил Иванович кыырбыта бэлиэ. Кини бордюгунан кэбиһэр. Элбэхтик ньаҕайса барбат, бардьыгынаан кэбиһэр. Кини бардьыгыныыр саҥатын иһиттэрдэҕинэ уолаттар дьылы бараллар. Онон бүтэр этэ дьаһалта. Онон манна үлэлиир кинилэргэ сынньана, дууһабынан сынньанар этим бардахпына. Киһи сорох дьоҥҥо табыллан дууһата кытта сынньанар, сорох дьоҥҥо дууһата сынньаммат, бэйэтэ наадатын кытта кытта кэпсэтэн бэйэтэ обычно нормально тахсар, ото дууһанан сөп түбэсиһэр, сынньанар киһи аҕыйах. Бу Михаил Иванович оннук туспа киһиэхэ дууһатынан эбилэтэр дьоҕурдаах киһи этэ. Уоттаах сэрии уоһугар уһаарыллан буһан-хатан, ситэн-хотон кэлэн Дмитрий Иванович сэрии кэннинээҕи олоҕун бүтүннүүтүн эдэр ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ анаабыта. Кини сэрииттэн кэлээт даҕаны Ньурба орто оскуолатыгар военругунан, физкультура учууталынан үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн салгыы төрөөбүт-үөскээбит төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар Өҥөлдьөҕө тахсан оскуолаҕа учууталлаабыта. 1959 сылтан саҕалаан дойдутугар 40 сыл устата оскуолаҕа директорынан үлэлээбитэ. 1967 сыллаахха кэтэхтэн үөрэнэн Саха государственнай университетын бүтэрбитэ, нуучча тылын литературатын учуутала идэни ылбыта. Дмитрий Иванович директор быһыытынан оскуолатын олох ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн, бары өттүнэн сайыннаран, материальнай базатын сайыннарыыга ыратын дьоҕурун биэрбитэ. Педколлективка учуутал бэйэтэ бэрээдэктээх буолуутун ирдиирэ, билиилэрин-көрүүлэрин мэлдьи хаҥата сылдьалларыгар, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыылларыгар сүбэлиирэ. Дмитрий Ивановичка тус бэйэтигэр олоҕор эмиэ дьол тосхойбута, ол курдук олоҕун аргыһын Татьяна Ильиничнаны кытта олохторун холбообуттара. Сэрииттэн кэлээт. Уонна кини төрөөбүт төрүт дойдутуттан тэйбэккэ, ньир-бааччы ыал буолан, дьиэ-уот тэринэн олорбутунан барбыта. Биэс оҕону төрөтөн, көрөн-истэн, бүөбэйдээн ыал оҥортообута, үөрэхтэтэлээн, араас идэлээх Норуот кырдьыгар үөрэтэр киһиэхэ Ону таһынан аймахтарын тулаайах хаалбыт алта оҕолорун иитэн, үөрэттэрэн олох киэҥ аартыгар үктэннэртээбитэ. Дьиэлэригэр-уоттарыгар иллэрэ-эйэлэрэ, эйэҕэстэрэ-хайаҕастара, ыалдьытамсахтара хонуо да уһуох киһини хоннорон, сыдьыа да уһуох киһини ырытыннаран дьоһун-мааны ыал этилэр. Мин бу Өҥөлдьө аҕыс кылаастаах оскуолатыгар 1974 сыллаахха маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирбитим. Ол саҕана директорынан Павлов Дмитрий Иванович үлэлиирэ. Бу оскуолаҕа аҕыс сыл үөрэммитим. Ол устатын тухары Дмитрий Иванович директордаабыта. Бу Дмитрий Иванович директор быһыытынан даҕаны, учуутал да быһыытынан, киһи да быһыытынан кини наһаа тас өттүттэн көрдөххө наһаа кытаанах көрүҥнээх, көбүс-көнөтүк тутта сылдьар, сэриигэ сылдьан били аппыһыардыы быһыытын сүтэрбэтэх, дьылыгыр уҥуохтаах буолааччы, ону хараҕа хайда эрэ кытаанах баҕайы курдук биэһэ анаабытыгар онон наһаа толло саныыр этим. Ол гынан баран кини бэйэтэ киһи быһыытынан наһаа ис киирбэх, сайаҕас, оҕоҕо барытыгар тэҥ сыһыаннаах, хаһан даҕаны оҕолорго улаханнык кыыһырбат буолара. Биирдэ даҕаны улаханнык мөҕөн саҥарбытын өйдөөбөппүн. Ол гынан баран кини таскар кэллэҕинэ, хайда эрэ кинини көрдөххүнэ куруук толло, куттана быһыытыйар эбиппит. Ол аата кинини убаастыырбытыттан буолуо, баҕар билигин санаатахха. Биһиги үөрэнэр кэммитигэр ол саҕана оскуола оҕото наһаа элбэх буолааччы, переменаҕа. Оҕо бөҕө мэниктиир бөҕө сылдьаҕын, онтон дьэ директорскай анаһылла Дмитрий Иванович таҕыстаҕына бары чуумпура түһэбит. Онтон дьэ кини тахсан онно ол теннискэ күрэхтэһии учууталларга тэрийээччи, ол саҕана учууталлары кытары уолаттар эҥин күрэхтэһэннэр, перемена кэмигэр оонньооччулар. Ол онтон отто кини бэйэтэ да наһаа үчүгэйдик теннискэ оонньооччу. Онон даҕаны буолуо, ол кини билигин улууска даҕаны, республикаҕа да биллэр теннисистэр эмиэ бу өҥөлдьөттөн тахсыбыттара. Уонна бу Дмитрий Иванович бэйэтэ директорскайга то биирдэ эмит били ыҥырыллан иҥин киирдэхпитинэ диэбит курдук кини куруук иннигэр кумаахылаах олорор буолааччы. Эбэһээт хаһыат эбэтэр сурунаал уонна онтукатын куруук бэлиэтэнэн Кини тутан олорор кумаахыта эбэһээт ручканнан ханан эрэ тардыллыбыт, туох эрэ бэлиэтэммит буолааччы. Хаһан даҕаны кураанах олорбот эбэһээт тугу эрэ ааҕа, кына олорор буолааччы. Оннук кини киэҥ билиилээх дэгиттэр киһи этэ. Хаамай улаханнара Борускуо эрдэ ыал буолбута. Кини Баһылай Семенович Федоров диэн киһиэхэ кэргэн тахсан уһун дьоллоох олоҕу олорбута. Хатабыллаах иистэнньэҥ, хоһуун, үлэһит, ыраас уурбут-туппут курдук тэринэн олорор дьиэтин-уотун тэринэн олорор дьахтар нэһилиэк дьоно бары убаастыыра. Түөрт уол оҕону төрөтөн, олох киэҥ аартыгар көрөн-истэн, үөрэттэрэн атаарбыттара. Иккис кыыс Татьяна наһаа кэрэ эбэрэлээҕэ. Кини Андайбыттан төрүттээх Алексеев Самуил диэн киһиэхэ кэргэн тахсыбыта. Бу Самаил боһуут тастыҥ иһиэнэ этэ. Икки кыыс биир уол оҕоломмуттара. Ол гынан баран бу ыал дьоллоох олохторо өр уһаабатаҕа. Кэргэнэ эрдэ өлбүтэ. Сотору Татьяна эдэригэр эмиэ бу иһиттэн күрэммитэ. Үһүс кыыс Евдокия сэрииттэн бааһыран, бааһыран босхолонон кэлбит Степанов Капитон Андреевичка кэргэн тахсыбыта. Биир уол, икки кыыс оҕоломмуттара. Холкуоска хонуу үлэтигэр уонна кэлин маҕаһыыҥҥа продавеһынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Оттон мин аҕам Никииппэр ийэбинээн Маайалыын сэрии буолуон иннинэ холбоспуттара. Аҕам сэрии кэмигэр Андайбыкка Чуукаарга сэбиэт председателинэн үлэлээбитэ. Онтон сэрии бүппүтүн кэннэ холкуоска, онтон кэлин сопхуоска араас үлэлэргэ үлэлиир этэ. Биһа аҕабыт оччотооҕу мээрэйинэн добуоччу үөрэхтээх киһи эбит, Якутскайга Араппаакка үөрэнэ сылдьыбыт. Кыра сылдьан киэһэ хаһан буолан аҕабыт кэлэрин куруук кэтэһэр этибит, биһи үлэлээн кэлэрин. Аахалыы иһиэри-туому кини үчүгэйдик билэрэ, үчүгэй остуоруйаһыт, дьиэтин иһигэр олоҥхоһут, оһуохайдьыт, тойуксут этэ. Эдэр сылдьан таҥха, таҥха киэһэтигэр ыҥырыкка сылдьар остуол хаамтарааччы хуоруна, хуоруна тардааччы эбит. Онон олох кырабытыттан биһиги саха иһиэрин-туомун, фольклорун кытта билсиһэн улааппыппыт. Ол барыта биһиги кырдьык бары иһиэрдээх, чиэһинэй, үчүгэй үлэһит буола улаатарбытыгар олук уурбута чахчы. Кыра уол Макар сэрииттэн кэлэн баран оскуолаҕа учууталлаабыта, эт-үүт комбинатыгар дириэктэринэн өр үлэлээбитэ. Кэргэнэ Маайалыын түөрт оҕону, икки кыыс уонна икки уол оҕону төрөтөн, иитэн, үөрэтэн олох уолугар үктэннэрбиттэрэ. Дьэ ити курдук аҕыс ини-бии, аҕыс, аҕыс балыс Павловтар төрөөбүт дойдулара Өҥөлдьө инники кэскилэ сырдык буоларыгар, өссө кимээһиннээхтик үүнэн-сайдан иһэригэр Дьонун-сэргэтин олоҕун уйгутун үрдүүрүгэр бэйэлэрин кылааттарын киллэрсибиттэрэ. Билигин олорбут олохторун, айбыт, туппут үлэлэрин оҕолоро, иэннэрэ салгыыллар. Аҕыс бырааттыы Павловтар төрөөбүт дойдулара Өҥөйдьө инники кэскилэ сырдык буоларыгар, өссө кимээһиннээхтик үүнэн-сайдан иһэригэр, дьонун-сэргэтин олоҕун уйгута үрдүүрүгэр бэйэлэрин кылааттарын киллэрсибиттэрэ. Билигин олорбут олохторун, айбыт-туппут үлэлэрин оҕолоро иэннэрэ салгыыллар. Маҥнай кэлээппин кытары Мартыын диэн киһиэхэ онно үһүттүлэр. Муҥура ыалдьыбыт хайаабыт бараҥын көрө оҕус диэтилэр. Барбытым өҥөрүөм отой бэрт сытар. Иһим да иһим диир. Иһиҥ тугу ыалдьар диибин ону манан-манан диэн хордоно ыйа сытар. Уонна ту араһан хоту муҥуруҥ ыалдьыбыт быһыылаах диэн. Ээ муҥурум буолбатах диэн өссө туохтааҕы утарылаһар. Ону отой уоллум плаҥна отой Ньурбалаа диэтим. Киирэҥҥин муҥуркун быстар диэтим. Хан хадаанньа ыҥырдым. Ону бастас ээ сөмөлүөт көтөн кэллэ. Оо, барбаах ыта оҕустубут. Тиийээппин кытары кинини Афанасий Баһылабыскай хирурдуур этэ. Дьэ, ровно кэлбиккин, кыыһыҥ ровно кэл ыыппыт диэтэ. Оо, өссө кэлбэт буола сатаатым ээ диир бартыын сордоох. Кэлбэтээҥ буолар ынараа дойду барыа эбиккин диэн буолбут. Онтон дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буоллулар. Онтон Мартын сотору соҕус буолан таххан көтөн кэллэ, сөмөлүөтүнэн сылдьар Мартын киирэҕин киирэҕин уһуох түдэммит дьээбэлиибин. Оо, дьэ киирэммин обороннум аххан дии диэн кэлбэтэҕим буолар, иэдээн буолуо эбит диэтэ. Доруобуйаны баҕарабын барыларыгар. Айымньылаахтык үлэлээтиннэр, өссө бэккэ олордуннар. Биһиги дьиэ кэргэн ийэбит, аҕабыт кыра да эрдэхпититтэн үлэҕэ үлэҕэ үөрэппиттэрэ, туохха барытыгар чиэһинэйдик, үчүгэйдик, туох баар өйү-санааны ууран туран үлэлииргэ. Ол иһэринэн мин оскуолаҕа киириэхпиттэн үчүгэйдик үөрэммитим. Маннааҕы олохтоох оскуоланы 1963 сыллаахха бүтэрэн баран салгыы Марха орто оскуолата үөрэнэ барбытым. Биһигини бу оскуола выпускниктарын ханна да ханнык да оскуола аһалгыы бардахпытына үөрэ-көтө көрсөллөр. Тоҕо диэтэххэ, бу дойду оскуолатын бүтэрбит оҕолор куруук үчүгэйдик үөрэнэллэр. Биһигини үөрэммит оҕолор үөрэммит оҕолор бары үчүгэйдик үөрэммит буоланнар биһигини үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Мантан барбыт оҕолору. Онон мин онно кинилэр уолларын мин даҕаны киртиппэтэҕим. Ол курдук бу Марха орто оскуолатыгар тохсус кылааһы бүтэрэн бараммын үчүгэй үөрэҕим уонна оскуола общественнай олоҕор активнайдык кыттарым иһин Орленок лааҕырга ыытан сынньаппыттара. Уонна 1966 сыллаахха мин Марха оскуолатын бүтэрбитим. Бу Марха оскуолатын историятыгар үһүс оҕоннон Марха оскуолатын үрүҥ көмүс медалынан бүтэрбитим. Мин иннибэр ханна барыахха диэн боппуруос миигин наһаа улаханнык долгуппат этэ. Тоҕо диэтэххэ, мин кырабыттан билэр этим, ким буолуохтаахпын. Тоҕо диэтэххэ, мин убайдарым, абаҕаларым бары учууталлар этэ уонна дьон убаастыыр, киэн туттар учууталлар этэ. Онон мин учуутал буолуохтаахпын диэн бигэтик эрэнэн, туох да улахан толкуйа суох учуутал үөрэҕэр, математика учууталын үөрэҕэр киирэн, 1971 сыллаахха математика учуутала диэн идэтин ылан, төрөөбүт оройуоммар 25 сыл устата, онтон салгыы Дьокуускай куоракка 13 сыл үлэлээн барыта үөрэҕирии систиэмэтигэр 38 сыл үчүгэйдик, чиэстээхтик үлэлээн, мин бэйэм инники убайдарым, абаҕаларым, хаҥастарым, төрөппүттэрим үчүгэйдик үлэлээбиттэрин бигэргэтэн, өссө төгүл бигэргэтэн, мин эмиэ үчүгэйдик үлэлээн, Россия үөрэҕириитин туйгуна уонна Саха сирин учууталларын, үчүгэй учууталларын ахсааннарыгар киирэн, Саха сирин педагогическай энциклопедиятыгар киллэриллибитим. Мин манна барытыгар бу төрөппүттэрим, бу төрөөбүт түөлбэм, төрөөбүт-үөскээбит Өҥөдьөм түөлбэтэ бу ситиһиилэрбэр улахан оруоллаахтар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, миигин тулалыыр дьон бары биир үтүө санааннан бэйэ-бэйэлэҕэ көмөлөһүү, үчүгэйдик, чиэһинэйдик олоруу, үлэлээһин диэнинэн салайтараллара. Онон мин бу Өҥөдьө төрөөбүт түөлбэм оҕолоругар, эдэр ыччаттарыгар өссө даҕаны бу аҕаларын, эһэлэрин суолларын салҕаан, айымньылаахтык үлэлииллэригэр чэгиэн-чэбдик, чөл туруктаах буолалларыгар баҕарабын. Михаил Ивановичтаах улахан кыыстара Людмила Михайловна дьонун туйахтарын хатаран 42 сылтан ордук бу педагог уустук ымпыктаах-чымпыктаах үлэтин баһылаан, көннөрү учууталтан саҕалаан. социальнай педагогунан, оскуола дириэктэринэн, организаторынан үлэлээн кэллэ. Аан маҥнай кини үлэтин Мэҥэ Хаҥалас Табаҕатыгар саҕалаабыта, онтон төрөөбүт улууһугар эмиэ Хоруланынан, Маалыкайынан, Өҥөлдьөннөн үлэлээн пенсияҕа соторутааҕыта тахсыбыта. Ол тухары үлэтигэр инники күөҥҥэ сылдьар. Учитель ученических признаний диэн бу Хорулаҕа аан маҥнай үлэлии сылдьан кэтэхтэн конкурс кыайыылааҕа буолуоҕуттан салгыы Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, почетный ветеран образования Республики Саха буола үүннэ. Өҥөлдьө нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо үгүс көлүөнэ ыччат махталын, тапталын ылыан ылла. 2002 сылтан Дмитрий Иванович Павлов аатынан оскуола дириэктэринэн анаммыта. Мин дьоннорум учууталлар, ону оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын даҕаны улаханнык толкуйдаабатаҕым иһин биир учуутал буолабын диэммин олох бигэ эрэллээх этим. Уонна бастаан өссө нуучча тылын учуутала буолуоҕум дии саныыр этим. Онтон кэнники орто оскуолаҕа омук тылын үөрэтэн бараммын эбэһээт омук тылын учуутала буолабын диэммин бигэ санааламмытым. Инники оскуоланы бүтэрэн ахсыс кылаас кэнниттэн өссө училищеҕа барыахпын баҕарбытым, ону ийэм бобон кэбиспитэ. Инньэ гынаммын Марха орто оскуолатыгар үөрэнэ барбытым. Мин бу дойдубар 2 сыллаахха дириэктэринэн ананан кэлбитим. Онно кэлиэм иннинэ манна тахсыам иннинэ улуус баһылыга Петрова Варвара Андреевна ыҥыран ылбыта кабинетыгар уонна бу Өҥөлдьө туһунан, дьонун-сэргэтин туһунан кэпсээбитэ уонна Хаҥа оскуола тутуллуохтааҕын туһунан эппитэ. Так уонна бу хаҥа оскуола быйыл тутуллубатаҕына хаалан хаалар тутуллуох уоҕун сөп диэн эппитэ. Уонна дьэ бу эргэ оскуолаларын кыайан көтүрбэккэ тураллар аньыырҕааннар. Онон дьэ тиийдиҥ даҕаны Александр Николаевичтыын иккиэн сүбэлээҥҥит ити эргэ оскуолаҕытын көтүрүөхтээххит уонна ити эргэ оскуола оннугар аһаҥа оборудование тутуу матырыйаала бөҕө кэлиэхтээх уонна маарт ыйтан гравий бөҕөнү таһыахтаахтар диэн дьэ кумах гравий бөҕөнү таһыахтаахтар иһитинэн сытыахтаах диэн этэн ыыппыта. Онтон манна кэлээт даҕаны баһылык Александр Николаевы кытта кэпсэтэн, сүбэлэһэн кырдьаҕастар мунньахтарын оҥорбуппут. Ол оҥорон дьэ уже биоһун кыраадыс тымныыга тохсунньу ыйга оскуола оҕолоро, учууталлар, дьиэ үлэһиттэрэ бүтүннүү субботниктаан оскуола эргэ оскуолаттан ол бу субботник оҥорбуппут. Ол бу бөҕүн ырааста. Онтон Александр Николаевич биригээдэ тэрийэн, Валерий Ильич салалталаах биригээдэ тэрийэн ити оскуоланы үчүгэй баҕайытык аккуратно көтүттэрэн, дьэ март ыйтан уже кумах таһан киирбиттэр барбыттара. Онон дьэ үлэтэ саҕаламмыта. Итиннэ холобур били Балбаара Андреевна этэринэн итиннэ ити эргэ оскуола көтүрүллүбэтэҕэ эбитэ буоллар, ити оскуолабыт тутуллар эмиэ ыарыахтаах эбит этэ. Так, онтон 2004 отутулла турдаҕына өссө бу оскуолабыт тоҕуһун миэстэлээх эрэ эбит этэ. Ону ол били армяннар кэлэ сылдьаннар сваятыгар ити түөрт кылааһы эбии тутан кээһэннэр өссө ити остолобуой оҥотторбуппут. Көннөрү остолобуой оннугар туох эрэ этэ, буфет эрэ буолуохтаах этэ. Онон били 2004 сыллаахха проегыттан арыый уларытан уонна ити билигин актовай зал актовай зал проегын эмиэ уларыттаран актовай зал оҥотторбуппут. Итиннэ Александр Николаевич тыын ити Борохов Михаил Анатольевичтан олох көрдөһөн проегын уларыттаттаран турабыт. Так уонна онтон 2004 сыллаахха биһи оскуолабыт үлэҕэ киирбитэ сентябрьга. Онтон бу манна боруоста нэһилиэк бүтүннүү хобуотунньукка туруммута көмөлөспүттэрэ, оскуола оҕолоро, учууталлар, нэһилиэк олохтоохторо бүтүннүү инньэ гынан түргэнник бүппүтэ. 2 4 сыллаахха муус Март ыйга президент укааһынан, нэһилиэк олохтоохторо туруорсууларынан Павлов Дмитрий Иванович биһиэхэ отуттан 35 сыл устата дириэктирдээбит мин убайым аатын иҥэрбиттэрэ. Биһиги саҥа таас оскуола тутулларын өр да өр сүүрбэччэ сылы быһа бүтүн нэһилиэгинэн туруорсубуппут. Ол баҕа санаабыт дьэ 2003, 2004 үөрэх сылыгар туолан бу саҥа таас оскуола тутуллубута. Мин онно үлэлээбэтэх кыһыыбын хоһоон, хоһоон айыынан таһаарбытым диэххэ сөп. Ол курдук бу аһаҥа оскуолаҕа оскуолабыт 75 сыллаах юбилейыгар оскуола гимнин хоһоонун суруйбуппар Мэҥэ Хаҥаласка олорор Тамерлан Иванов бу Ньурба киһитэ мелодия айбыта уонна бу хоһоонунан ырыа айыллан билигин оскуола гимнэ буолан Саҥа таас оскуола диэн ырыа ыллана сылдьар. Республикаҕа да, оройуоҥҥа да киэҥник биллэр Дмитрий Иванович Павлов аатынан Өҥөлдьөтөөҕү орто оскуола нэһилиэк общественнай олоҕор улахан суолталаах, сабыдыаллаах буолан бу чөкө нэһилиэк бэрээдэк да өттүнэн, үлэ-хамнас да өттүнэн, үөрэх да өттүнэн үчүгэйдэр ахсааннарыгар киирсэн кэллэ. Онно урут үлэлээбит уонна билигин үлэлиир учууталлар өр сыллаах үлэлэрэ Өҥөлдьө эдэр ыччаттарын инники дьылҕалара сөптөөх суолунан салаллан барарыгар үтүө үлэһит дьон буолалларыгар тирэх буолбута саарбаҕа суох. Үчүгэй үгэстэрдээх, баай историялаах Дмитрий Иванович Павлов аатынан оскуола учууталлара, үөрэнээччилэрэ күн бүгүнүгэр диэри саҥаттан саҥа сүүрээннэринэн байытылла уонна сайда тураллар. Үөрэх, билии, спорт өттүнэн эргиччи сайдыылаах буолалларыгар сөптөөх идэни талалларыгар үлэлэһэллэр. Өйтөн сүппэт олохпут сорох түгэннэрин ааспат, арахпат махтал тылларын дууһабыт муннугар, сүрэхпит түгэҕэр сөҥөн сылдьыбытын аһан, сатабыллаах салайааччыларбыт туһунан ахтан ааһар түгэммит тиийэн кэллэ. Биһиги оскуолаҕа барыта сүүрбэ түөрт учуутал директорынан үлэлии сылдьыбыт. Олору барыларын бүгүн кэпсиир күчүмэҕэй буолуо, ол гынан баран аҕыйах директор туһунан ахтан ааһыахпытын баҕарабыт. 1920 сылтан биһиги нэһилиэккэ үөрэҕирии историята саҕаламмыта. Ол курдук оҕолор бастаан Никифор Федоров уонна Иванов Андрей Савич дьиэлэригэр үөрэнэ сылдьыбыттара. 1931 сыллаахха Пантелеймон Иннокентьевич Кочнев директорынан ананан кэлбитэ. Кини хайа кэлиэҕиттэн оскуола тутуутун туруорсан барбыта. Ону нэһилиэнньэ барыта өйөөн, бэрт аҕыйах бириэмэҕэ, түөрт ыйынан, 1931 сыл алтынньытыгар саҥа оскуола үлэҕэ киирбитэ. Пантелеймон Иннокентьевич Кочнев үрдүк культуралаах, Дьокуускайдааҕы учуутал семинариятыгар Платон Ойуунускай, Максим Кирович Аммосов, Степан Аржаков курдук дьоннору кытта алтыспыт киһи буолар. Кини Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Ленин орденын кавалера, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна. Кини аата Дьокуускайдааҕы Тулагы Киллэм орто оскуолатыгар иҥэриллибитэ. Сэрии ыар сылларын кэнниттэн биһиэхэ директорынан Хатыыттан төрүттээх Мартынов Андрей Васильевич үлэлии сылдьыбыт. Кини буойун фронтовик учуутал бэрт элбэх сыратын бу оскуола үлэтигэр анаабыта. Оччотооҕу үөрэнээччилэр ахтыыларынан кини наһаа аһыныгас, майгылаах, олус кэрэ дууһалаах киһи эбит. Ол саҕанааҕы оҕолор үксэ аччыктаан да буолуо сыынганнан ыалдьар кэмнэрэ кэлбит. Ону Андрей Васильевич харыйа иҥнэтин оргутан настой иһэллэрин курдук модьуйан хас биирдии оҕоҕо күүстэринэн кэриэтэ иһэрдэн бу оҕо доруобуйатын туһугар туруулаахтык үлэлээбит киһитинэн биллэр. 1905 сылтан биһиги оскуолаҕа Кирилл Андреевич Степанов оччолорго эдэр, ол гынан баран үгүһү билбит-көрбүт, үөрэх иитии өттүгэр сатабыллаах уонна хаһаайыстыбаннай өйдөөх-санаалаах салайааччы үлэлии сылдьыбыт. Араас субботниктарга оҕолору кытта мас эрбээн, саһаан охсон үлэлиир эбит. Иллэҥ бириэмэтигэр оҕолору кытта волейболлуур эбит, араас сүүрүүлээх-көтүүлээх оонньуулары оонньоһор. Ол курдук демократичнай директор үлэлии сылдьыбыт. Кини биһиги оскуолаттан биир бастакы учуонай, биһиги нэһилиэк биир киэн туттар киһитэ этэ. Үтүөкэннээх киһи, айылҕаттан учуутал, талааннаах салайааччы, истиҥ доҕор, ытык ыал аҕата Дмитрий Иванович Павлов биһиги оскуолаҕа саамай уһуннук директордаабыт киһиннэн буолар. Дмитрий Иванович нэһилиэгин үлэтигэр-хамнаһыгар ахсаабакка кыттара, тэрийсэрэ. Аҕыс сыллар саҕаланыыларыттан Дмитрий Иванович баҕалаатар баҕатын туруорсан, дьулуспут дьулуһуутунан бу саҥа таас оскуола тутулларыгар бэрт элбэхтик эрчиһэн киирэн барбыта. Араас дьону кытта эрчиһэн, суруйсан, туруорсан, оскуола таас сваята кэлэрин туруорсубута. Уларыйыы, өрө таҥнарыы, таҥнары туруу бириэмэтигэр бу биһиги оскуолабыт таас сваялара памятник буолан уонча сыл турбуттара. Онтон 2004 сыллаахха бу Дмитрий Иванович баҕалаатар баҕата туолан биһиги нэһилиэккэ саҥа таас оскуола дьэндэйэр. Ити сылга саас биһиги оскуолаҕа бу Дмитрий Иванович Павлов аата иҥэриллибитэ. Аҕыс сыллар саҕаланыыларыгар Саха государственнай университетин бүтэрэн, Өҥөлдьө нэһилиэгэр үлэлии кэлбитэ Дмитрий Иванович улахан кийиитэ Людмила Ивановна Павлова. Кини үлэтин нуучча тылын учууталынан саҕалаабыта. Кэллэ кэлээт бэйэтин үлэтинэн, бэйэтин сыһыанынан коллективка уонна нэһилиэнньэҕэ убаастанар киһиннэн көрдөрбүтэ. Сыллар ааһан испиттэрэ. 1990 сыллаахха Людмила Ивановна оскуола директорынан анаммыта. Онтон саҕаламмыта биһиги оскуола саҥа кирбиигэ тахсыыта. Улууска бастакытынан кэриэтэ Кустук үҥкүү ансаамбыла тэриллибитэ. Манна нэһилиэккэ кийиит Васильева Наталья Егоровна кулуупка үлэлии кэлбитин таба көрөн Людмила Ивановна оскуолаҕа үлэлэтэ ыҥырбыта. Дьэ онтон саҕаламмыта бу Кустук ансамбль оройуоҥҥа, республикаҕа тиийэ биллибит страницалара. Бу ансамбль атахха туруутугар саамай өйөөччү-тэрийээччи киһитинэн биһиги Людмила Ивановнаны билинэбит. Манна оскуола хас биирдии учуутала, хас биирдии үлэһитэ бары бииргэ мустан бу оҕолор үҥкүүлүүр көстүүмнэрин биир киһи курдук тигэллэрэ. Маны барытын Людмила Ивановна бэйэтэ көҕүлээн илдьэ сылдьара. Кэнники уон директордаан баран кэнники уонтан тахса сыл Людмила Ивановна оройуон улуустааҕы учууталлар профкомнарын председателинэн бэрт ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. 1995 сылтан биһиги оскуолаҕа идэтинэн историк нэһилиэк бэйэтин уола Александров Дмитрий Кириллович директорынан үлэтин саҕалаабыта. Кини үлэлиир бириэмэтигэр оскуолаҕа үөрэх хаачыстыбатыгар ордук болҕомто ууруллубута. Дмитрий Кириллович бэйэтэ краевед быһыытынан ордук чинчийэр үлэҕэ оҕолору тардыбыта. Онно аан бастакыннан бастакы хардыы, инникигэ хардыы научнай-практическай конференцияларга оҕолор көхтөөхтүк кыттыылара саҕаламмыта. Бу сылларга улуустааҕы олимпиадаларга барытыгар элбэх оҕо кыттан элбэх бириистээх миэстэҕэ тиксэрэ. 2001 сылтан оскуола директорынан Павлова Людмила Михайловна үлэлээбитэ. Кини кэллэ кэлээт, нэһилиэк олоҕун биллэ тупсарбыта, сэргэхсиппитэ, оскуола нэһилиэги кытта үлэтэ күүһүрбүтэ. Бастакы Павловскай ааҕыылар үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбыттара. Людмила Михайловна куруук туох эрэ саҥаны көрдүүр, олус таһымнаах салайааччы этэ. Биир сиргэ уһуннук олорбут, олорбот, бэйэтин сааһыттан таһынан энергиялаах, педагогическай коллективы бүүс-бүтүннүү атаҕар туруоран биир киһи курдук үлэлэппитэ. Кини хаһан даҕаны ханнык баҕарар мероприятиеҕа ымпыгар-чымпыгар дылы кыттыһан, туох бары үлэ барыта үрдүк таһымнаах буоларыгар кыһаллара. Хас биирдии ыалдьыт, сололоох да киһи буоллун, боростой ыаллааҕы оскуола оҕолоро да буоллун, бары кэллэхтэринэ тэбис-тэҥэ приемныыра, эбэһээт билсиһэн, ыҥыран кэпсэтэрэ. Кини үлэлиир кэмигэр инновационнай үлэ үрдүк хайысхаҕа тахсыбыта. Ол курдук бастаан оройуоннааҕы, онтон республикатааҕы экспериментальнай площадка буолбуппут. ИПКРОну кытта сибээс олохтонон биһиги улууска ресурсный центр буолан манна улуус араас учууталлара кэлэн үөрэнэр кыахтаммыттара. Бу кылгас устууга Үрбэтүөт директор туһунан барыларын кыайан кэпсэммэтэ. Ол гынан баран, биһиги билэбит хас биирдии салайааччы бэйэтин сүдү кылаатын биһиги оскуола, нэһилиэк сайдыытыгар толору киллэрбитэ. Үрбэбиирис үйэ оскуолата туох кэпсээннээх, көрүүлэрдээх олорон билсиэхэйиҥ. Өҥөлдьө орто оскуолата үөрэнээччилэринэн, учууталларынан улуус бастыҥ оскуолаларын ахсааннарыгар өрүү ааттанар. Үөрэҕирии саҥа өрүттэргэ тахсан саҥа стандартар олоххо киирэллэригэр Оскуолаҕа сүүрбэттэн тахса учуутал үлэлии сылдьар. Өҥөлдьө орто оскуолата үлэтинэн, үөрэнээччилэринэн, учууталларынан өрүү бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьар. Үөрэхтээһин саҥа кэрдиис кэмнэрэ тахсан үөрэҕирии саҥа стандартара киирэригэр сүүрбэттэн тахса учуутал айымньылаахтык үлэлиир. Биһиги киэн туттабыт педагогическай үлэ ветераннарынан учууталлар учууталлара үрдүк ааттаах Кириллина Мария Николаевнанан, Мария Николаевна Николаеванан, Российскай Федерация үтүөлээх учууталлара Ида Прокопьевна Филиппованнан, Людмила Михайловна Павлованнан, Саха Республикатын үтүөлээх учууталлара, туйгуннара Егорова Тамара Ивановнаннан, Павлова Маргарита Дмитриевнаннан, Никитина Анна Ильиничнаннан, Ощепкова Елена Афанасьевнаннан, Маргарита Николаевна Степанованнан. Онтон ону да таһынан үлэни иилиир-саҕалыыр опыттаах учууталларынан Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннарынан Савинова Анна Ивановнанан, Степанова Елена Иннокентьевнанан, Федоров Константин Николаевынан. Оскуола элбэх өрүттээх, араас хайысхалаах үлэни ыытар. Сүрүн проблемабыт саҥа стандарттар киириилэригэр педагогическай технологиялары таба туһаныы буолар. 2007 сылтан Сарыал оҕо саада оскуола холбоһон биир коллективынан оҕону иитиигэ үлэлиир иитээччилэринэн Рия Васильевна Андреева, Лариса Никифоровна Васильева, Розалия Петровна Александрова буолаллар. Оҕону иитиигэ төһүү күүһүнэн биһиги ааттыахпытын сөп нэһилиэк администрациятын, нэһилиэк тэрилтэлэрин. Бу тэрилтэлэр үгүс баһыйар өрүттэрэ салайааччылара нэһилиэк оскуола бэйэтин выпускниктара буолаллар. Ол иһин бу үлэҕэ кинилэр ордук ылсан үлэлииллэр. Бу үлэни бастаан социальный психолого-педагогический центр тэриллэн үлэлэппитэ. Ол кэнниттэн саҥа кэрдиискэ тахсан воспитание, развитие всем миром диэн программанан үлэ ыытыллар. Биһиги выпускниктарбытынан, оҕолорбутунан киэн туттабыт. Ол курдук бу кэнники кэмнэргэ үрүҥ көмүс медалистардаахпыт Никитина Альбина, Иванова Саргылана, Николаева Александра уонна наукаҕа ылсан эрэр выпускниктардаахпыт физическэй наука кандидата Антонов Степан Романович уонна Горнай институт аспирана Николаева Александра Афанасьевна буолаллар. Маны таһынан биһиги бэйэбит үөрэтэр оҕолорбутунан ситиһиилэринэн эмиэ киэн туттабыт. Араас олимпиадаларга, күрэхтэһиилэргэ, конкурстарга, научнай-практическай конференцияларга араас таһымнаах таһымҥа тахсаннар ситиһиилэнэллэр, кыайыыны билэллэр, ол иһин кинилэринэн биһиги эмиэ киэн туттабыт. Уонна өссө биир үлэбит өрүтүнэн буолар биһиги араас тэрилтэлэри орто анал үөрэх тэрилтэлэрин уонна идэни үрдэтэр институту кытта сибээспит буолар. Холобур, идэни үрдэтэр институту кытта сибээстээхтик үлэлээммит ресурсный центр буолбуппут, статуһун ылбыппыт. Ол үлэбитигэр научнай руководительбыт Евгения Степановна Никифорова улаханнык көмөлөспүтэ уонна Сардана Егоровна Коврова уонна бу бэйэбит выпускницабыт, оскуолабыт выпускницата Мария Прокопьевна Федорова улахан көмөнү оҥорбуттара. Бу ресурсный центр тэриллэн биһиги республика таһымнаах курстары элбэҕи ыыттыбыт научнай салайааччыбыт көмөтүнэн. Бу курстарга бэйэбит учууталларбытын, улууспут учууталларын бэйэлэрин билиилэрин таһымын үрдэтэллэригэр условия тэрийдибит. Уонна бу курстарга кинилэр бэйэлэрин педагогическай опыттарын тарҕаттылар республика таһымыгар. Ол иһин бэйэлэрин үлэлэригэр эмиэ ситиһиилэннилэр итинтэн сиэттэрэннэр. Өссө биир өрүппүтүнэн буолар биһиги төрөппүттэрбит оскуолабыт араас таһымнаах күрэхтэһиилэригэр, үлэтигэр иитэр да өттө буоллун, үөрэх да өттө буоллун наар кыттыыны ылаллара буолар. Бу барыта төрөппүт оҕотугар кыһамньыта, оҕотун үөрэхтээх, сайдыылаах оҥорорго туох баар сыратын, сылбатын уурара көстөр. Уонна өссө биир хайысхабытынан буолар биһиги выпускниктарбытын кытта сибээһи тутуһабыт. Ол иһин кинилэр көмөлөрө, биһиэхэ сүбэлэрэ-амалара, биһиги үлэбитин интэриэһиргии тураллара өрүү туралларыгар өрүү махтанабыт. Ол курдук биһиги ааттыахпытын баҕарабыт, холобур, Павлова Изабелла Леонидовнаны, Алексеев Александр Алексеевыһы, Степанова Валентина Никифоровнаны, Степанова Руслана Михайловнаны, Виктор Ильиһи, Федоров Михаил Прокопьевыһы уонна да атын выпускниктарбытын эмиэ ааттыы туруохха сөп. Үөрэтэр үөрэнэр оҕолорбутун өрүү ситиһиилээх буолалларыгар баҕарабыт уонна биһи оҕо иитиитигэр туох баар күүстэ күүспүтүн, сырабытын, сылбабытын биэрэр үлэбитигэр бары барыбытыгар ситиһиилэри эмиэ баҕарабыт. Советскай Союз саҕана пионерскай, комсомольскай тэриллиилэр иитии биир сүрүн хайысхаларынан буолаллара. Өҥөлдьө орто оскуолатын оҕо тэрилтэтэ оройуоҥҥа биир айымньылаах үлэтинэн биллэр. Биһиги детскэй организациябыт аата Сэргэлээх диэн. Организациябыт 2000 сылтан үлэлиир. Манна в основном Орто сүһүөх оҕолоро, ол аата бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаас оҕолоро сылдьаллар. Онтон үрдүкү кылаас оҕолоругар тохсустан 11 кылааска диэри Плеяда диэн үрдүкү кылаас оҕолорун түмсүүтэ үлэлиир. Онтон биһиги үлэбит сүрүн сыала диэн оҕо ис кыаҕын көрөн араас хайысхалаах тэрээһиннэргэ көҕүлээһин буолар. Уонна оҕо лидерскэй, лидерскэй хаачыстыбатын сайыннарыы биһиэхэ сылын ахсын араас хайысхалаах тэрээһиннэр ситимин быспакка ыытыллаллар. Ол курдук биһиги сыл ахсын традиция быһыытынан День урожая, Неделя пожилых, День учителя, День самоуправления, День отца, День матери, Юный армеец, араас кытыдылары, КВНнары, фестиваллары ыытабыт. Маны таһынан араас интэриэһинэй куонкурустар сылын ахсын ыытыллаллар. Холобур, мини-мисс, Эрчимэн Бэргэн, Үрүҥ Уолан, Ырыа куттаах уоланнар, Две звезды, онтон да атын тэрээһиннэр хитимин хитимин быспакка көхтөөхтүк, сэргэхтик ыытыллаллар. Былаан быһыытынан оскуола үлэтэр үлэтигэр көҕүлүүр сыалтан биһиги оскуолаҕа араас хайысхалаах эмиэ тематическай биэчэрдэри, конференциялары ыыта сатыыбыт. Ол курдук холобур спортивная семья, здоровая семья, творческая семья, интеллектуальная семья, дружная семья диэн куонкурустар көхтөөхтүк ыытыллаллар. Биһиги оскуолаҕа сылын ахсын биир темалаах тэрээһини ыытарбытын сөбүлүүбүт. Ол курдук биир сыл фестиваль буолбута. Онтон драмтеатр сыла Мин олохо дойдутун оҕотобун диэн диэн темаҕа былырыыҥҥы үөрэх сыла биһиги оскуолаҕа спортивнай сылынан биллэриллибитэ. Ол курдук бу сыл чэрчитинэн биһиги оскуолаҕа эмиэ араас хайысхалаах спортивнай тэрээһиннэр, күрэхтэһиилэр, куонкурстар ыытылыннылар. Бу тэрээһиҥҥэ эмиэ түөлбэ оҕолоругар алта хамаандаҕа арааран биһиги аҕыс этаптаах спортивнай оонньуу ыыттыбыт. Бу оонньууга Сэргэлээх түөлбэ бастаан медалынан наҕараадаланнылар. Кырдьаҕастарга уонна кыаммат дьоҥҥо тимуровскай үлэлэр сылын аайы ыытыллаллар. Оҕолор кыаммат уонна кырдьаҕас дьоҥҥо баран мас хайытан, сааһылаан биэрэллэр. Мин бу детскай организацияҕа үлэлээбитим номнуо 15 сыл буолла. Оҕолор кытта үлэлиир дьол, дьол дии саныыбын. Оҕолор кытта сылдьан бэйэҕин оҕо курдук сананан наар эдэр сылдьаҕын. Олох төһө да уларыйдар биһиги инники үлэбитин өссө күүһүрдэн оҕо личность быһыытынан сайдарыгар, лидерскай хаачыстыбата сайдарыгар өссө күүскэ үлэлиэхпит дии саныыбыт уонна бу оҕо төрөөбүт үөскээбит сирин, дойдутун таптыырыгар, патриот буола улаатарыгар биһиги оҥкул уурахпыт дии саныыбын. Оскуола ситиһиилээх үлэтэ нэһилиэк дьаһалтатын өйөбүлэ суох сатаммат. Оскуола уонна дьаһалта ситимнээх үлэлэрэ бу кэлэр көлүөнэни иитиигэ, үөрэтиигэ төһүү күүс буолара мэлдьэҕэ суох. Таатын биһиэхэ Өҥөдьө нэһилиэгэр бүгүҥҥү күҥҥэ 567 киһи олорор. Уонна биһи нэһилиэкпит Ньурба оройуонуттан 60 километр ыраах тэйиччи сытар. Турун доступунай нэһилиэктэргэ киирэбит. Уонна мин оттон бэйэм баһылыктаабытым Өҥөндьөҕө 2005 сылтан баһылыктаан бараммын бу уже сэттис сылбын баһылыктыы олоробун. Биһи нэһилиэк уопсайынан улахан дьарыктаныыта диэн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Ол курдук биһиэхэ былаанан икки бааһынай хаһаайыстыба баар, биир кредитнэй кооператив баар уонна былаанан основном чааһынайдар ити үүт туттарыытынан дьарыктаналлар. Сылга биһи нэһилиэк 310 тонна үүтү туттарабыт. Инньэ гынан бу былырыын холобура 6 мөлүйүөн дохуот аахсыбыт буоллахпытынан, эйлэрэ аахсыбыт буоллахпытынан былырыын 9 мөлүйүөн дохуоту аахсан олоробут. Инньэ гынан нэһилиэк туруктаах диэххэ наада. Онтон 2005 сылтан бу үлэлээн кэлбит кэрдиистэри этэр буоллахха, основном тутуулар биһиэхэ улахан Баараҕай тутуулар баһаҥа икки этээстээх таас оскуолалаахпыт уонна таас детсадтаахпыт. Бу тутуулар 2004 сыллаахха тутуллубуттара. Манна основной улахан үлэтин бу мининер баһылыктаах Степанов Сан Николаевич уонна Павлова Людмила Михайловна оҥорбуттара. Иннигэн оттон туох барыта оскуола тула түмсэрин быһыытынан улахан бу таас оскуола тутуллубута, бу таас детсад тутуллубута бу нэһилиэккэ дьон олохсуйар улахан суолтаны оҥордо диэххэ наада. Ол курдук кэнники сылларга биһиэхэ бу нэһилиэктэн дьон барыыта олох аҕыйаата, төттөрүтүн бу нэһилиэккэ көһөн кэлэллэр. Бу мин сэттэ сыл баһылыктыаҕым тухары уонтан таххыгал көһөн кэллэ бу манна. Олохсуйа атын сирдэртэн. Онтон буоллаанан Эдэр специалистарбыт бу биһи оскуолабытын бүтэрбит оҕолор эмиэ иһин биир кэлэн бу төрөөбүт дойдуларыгар бу аҕаларын, ийэлэрин, бэйэлэрин туохтарын халгааннар манна үлэлии кэлэллэр. Бу основном бу нэһилиэккэ ити үлэлии олорор ветеринарнай пуун буоллун, маслосех буоллун, ити ФАП балыһа да буоллун, кулууп да буоллун барыта бэйэбит оҕолорбут кэлэн үлэлии олороллор диэххэ наада. Уонна буоллаҕынан биһи нэһилиэккэ тэрилтэлэр, основном улахан тэрилтэлэр барыта бу оттон нэһилиэк тула бу дьаһалта тула түмсэн бары бииргэ көхтөөхтүк үлэлии олоробут. Основной тирэх буолар бу биһиэхэ бу баһылык да үлэтигэр, бу нэһилиэк да үлэтигэр оскуола буолар. Оскуолата суох улахан мероприятиелары биһи манна тугу да ыыппаппыт, барытын оскуолабытын подключайдыы олоробут. Ол курдук иллэрэ аһыллахха улахан юбилейный мероприятие буолбута. Биһи нэһилиэк, Өҥүнчэ нэһилиэгэ 105 сыллаах юбилейын бэлиэтээбиппит. Бу маны үс төгүл бэлиэтээппит. Хаас оҥорбуппут, икки күннээх улахан ыһыах оҥорбуппут уонна кыһын эмиэ икки күннээх улахан мероприятие оҥорбуппут. Бу манна основной үлэтин оттон оскуолалара эмиэ ыыппыттара диэххэ наада. Инньэ гынан бу түөлбэдэ үлэтэ буоллун, биһи нэһилиэккэ биэс түөлбэ үлэлии олорбута бу кэккэ биэс сылларга, онтон бу кэнники түөрт түөлбэ гынныбыт. Бу түөлбэлэрбит салайааччылара даҕаны түөлбэ тула бу дьоно-сэргэтэ даҕаны бары көхтөөхтүк кытталлар. Туох баар бу нэһилиэк уровенигар ыытыллар мероприятиеларга барытыгар бу бары хаба түһүннүллүбүт. Оскуола да буоллун, ити түөлбэ халааччылара да буоллун, ити общественный тэрилтэлэр да буоллун, бары үллэстэммит үлэлиибит, үлэбитин аттаран туруорабыт уонна оннук мероприятиеларбытын иҥин оннук ыыталыыбыт. Уонна буоллаанан биһи нэһилиэккэ ити общественный тэрилтэлэр бэтэрээннэр хэбиттэрэ буоллун, ити эбээлэр кулууптара буоллун, ити аҕалар хэбиэттэрэ буоллун, бары эмиэ дружно көхтөөхтүк үлэлии олоробут. Бу аҕалар түмсүүлэрин инники сылларга Степанов Анатолий диэн бу оройуоҥҥа эрэ буолбакка даже республикаҕа биллэр ити хомус оҥорооччу баар этэ. Ол көхтөөхтүк үлэлээн бу оскуола оҕолорун барыларын хомуска үөрэтэлээн, бэйэтэ хомус оҥорон, элбэх оройуоннай республиканскай күрэхтэһиилэргэ кыттан, аҕа түмсүүтүн халайан кэлбитэ. Онтон эстафетаны уоллаана Михаил Агыс Виссарионович билигин тутан аҕалар хэбиттэрин бэрэссэдээтэлин үлэлии сылдьар. Бу эмиэ бэйэлэрэ туспа историялаах уолаттар ити мас оҥорон, муус оҥоһугунан дьарыктанан, эмиэ бу нэһилиэккэ баар ити ыһыахтыыр иһин да буоллун, кулууп иннэ да буоллун барыта бу уолаттар бэйэлэрэ оҥоро сылдьаллар. Уонна биир үчүгэй диэн бу манна кинилэр бу эмиэ оскуола оҕолоруттан эмиэ эдэр оҕолору бэйэлэрэ ыланнар үөрэтэн ити маска сыһыаран үллэтэн эрэллэрин эмиэ киһи биһириэн наада. Вот ити этэн аһарбытын курдук биһиги в основном тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанабыт. Ол курдук биһиэхэ Кымыс диэн кредитнэй потребительскай кооператив тэриллибитэ. Бу манна халайааччынан Степанова Раиса Прокопьевна уонна исполнительнай директорынан Николаева Мария Альбертовна үлэлии олороллор. Бу Кымыс потребительскай кооперативка барыта 60 чилиэннээхтэр, чааһынай ыаллар холбоһон бу тэриммиттэрэ. Манна даҕатан эттэххэ, биһиги 26 сыллаахха ити тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан көмүскээммит биир мөлүйүөннээх сайылык диэн оборудование ылбыппыт. Инньэ гынан 2006 сыллаахха ити оборудование ылан туруорбуппут Ыратта диэн сиргэ. Онтон буолан иллэрээ сыллаахха икки сайылыкпытын ыламмыт эмиэ биир мөлүйүөннээх эмиэ сайылык ыламмыт итиннэ эмиэ Ыраттаҕа турабыт. Инньэ гынан бу биир сайылыгы Өлөҥнөөх бааһынай хаһаайыстыбатын халайааччыта Васильева Мария Дмитриевна ылан халайан олорор. Онтон биир хайылыы буола ити кымыс Раиса Прокопьевналаах ылан халайан уопсайынан баһайылыкка 105 ыанарын ахтаххан хайылыы олорор билигин. Былырыын холобура биэһонча ынахтаххы буоллаанан дьоннор биһирээннэр билигин 105 ынаҕы биэрдилэр. Бу үчүгэйэ эбиттэннэр киилэтин отуттуһа кой туттараллар уонна бэйэлэрэ ити үчүгэйэ диэн ынахтарын баһайылыкка биэрэн бараннар суобуон оттууллар. Оттон оттообут өттө курорка барыан хэп, хынньана барыан хэп диэн ити биһирээннэр бары итинник биэрэн олороллор. Уонна бу Россия Мария Дмитриевна буолла бэйэтэ туох быһыытынан бааһынай хаһаайыстыбатын быһыытынан оройуоҥҥа да республиканы биллэр үчүгэй бааһынай хаһаайыстыба буолар. Кини 35 сүөһүлээх, онтон былаанын кини бу ынах үөһүнэн эрэ дьарыктаммат, өссө оҕуруот аһынан күүскэ дьарыктанар. Инньэ гынан бу нэһилиэккэ даҕаны атыылаан, Ньурбанан да атыылаан эмиэ итинтэн эмиэ дохуот киллэринэр. Биһиэхэ ыһыахтарбыт аайы да буоллун, бу эмиэ биир сүрүн спонсорбут буолар. Уонна бу ити бааһынай хаһаайыстыбатын үлэтин таһынан биһиэхэ кредитнэй кооператив тэриллэн үлэлии олорор. Бу кооператив 2 6 сыллаахха тэриллибитэ. Инньэ гынан Василий Мария Дмитриевна бу манна правление председателинэн эмиэ үлэлии олорор. Бу кредитнэй кооператив үлэтэ-хамнаһа оттон эмиэ үчүгэй диэн сыаналыахха наада. Бу кэнники кэмҥэ былырыыҥҥыттан ити Саха кредит нөҥүө үлэлэһэннэр кинилэр былырыын Саха кредиттэр биһиэхэ быһаас буолан дьинэнинэн бу дьон хакааһынан матырыйаал бааҕылбыттара. Ол курдук бу нэһилиэкпит эмиэ тупсарыгар благоустройствоҕа улахан көмө диэххэ наада. Дьон сэргэ дэлби күүскэ ылан матырыйаал ылан билин дьиэлэрин ханалыы бу тупсаҕайдык евролаан металлочерепица хаайан бу туттан уже хаҕалаатылар. Иннигэнэ нэһилиэк көпсүтүүтүн бу эмиэ тупсарда. Маннык үлэлэр хайысхалара эмиэ инники өттүгэр барыахтара диэн этиэххэ наада. Уонна ити баарына этэн аһарбытын курдук биһиэхэ нэһилиэккэ эбии дьон да кэлэн буолуо бу оҕо төрөөһүн эмиэ кэнники сылларга элбээтэ. Ол курдук былырыын биһиэхэ 10 оҕо төрөөбүт эбит буоллаҕынан бу быйыл бастакы полугодие түмүгүнэн бу алта оҕо эмиэ төрөөтө. Бу оттон эмиэ улахан ситиһии диэххэ наада. Нэһилиэк уопсайынан мантан барбат, манна олохсуйа сатыыр буоллаҕынан бу нэһилиэк биир түмсүүлээхтик үлэлиирин көрдөрөр диэххэ наада. Бу түөлбэлэр да буоллун, бу дьоно-сэргэтэ, тэрилтэ барыта бу нэһилиэк дьаһалтатын тула түмсэн бииргэ үлэлиир буоланнар бу манна бу тэрилтэ салайааччыларын мин хайгыахпын баарыбын бары биир күһү курдук сылдьалларыттан уонна биһиэхэ буланан бу уопсайынан өҥө дьоно сэргэтэ былыр былыргыттан да буоллун бары үлэһит дьон бу аҕаларбытыттан эһэлэрбититтэн бэриллэн билигин оҕолорбутугар бэриллэн бары итини утумнаан биһини элэ куопсаны хубуотунньук буоллун түмсүүлээх үлэ буоллун 105 ыйын буолан таххаллар оскуолаҕа туттан хаҕалаан бу нэһилиэк дьоно сэргэтэ барыта Биһи нэһилиэккэ оттон торговля өттүн ылан кэпсиир буоллахха икки улахан маҕаһыын үлэлии турар. Ол курдук УПО маҕаһыына үлэлии турар. Бу основной продуктанан УПО маҕаһыына хааччыйан олорор нэһилиэнньэни. Уонна буолланан чааһынай Макатыров Николай Васильевич филиал аһан манна Быйаҥ маҕаһыына үлэлэтэ олорор. Бу маҕаһыыҥҥа маҕаһыын эрэ буолбакка өссө хаҥа бэкээринэ иккитин чэһэттээх сыллаахха манна аҕалан туруорбута. Инньэ бу эмиэ килиэп бурдук аһылыга астаан бу нэһилиэнньэни эмиэ бу маҕаһыын хааччыйан олорор диэххэ наада. Оттон баарына этэн аһарбытын курдук биһиги турнудоступунай нэһилиэккэ киирсэбит. Ол курдук 60 километр ыраахытабыт хайыҥҥы түөр хуолбут бу тугунан хуох буолар. Уунан эрэ сылдьабыт хайыҥҥы түөр. Инньэ гынан ити аһыйыҥҥы түөл дьоммут эргэбит трамвайынан, моторканан таһыллаллар уонна баржаннан таһаҕаспыт ити кэлэр. Основном продукцияны улахан ыархан өттүн биһи хаас хаһан аһатыыбыт, бурдукпутун, тууспутун хаас хаһаанабыт, онтон чэпчэки продукталарын хайын ити баржанан иҥин аҕалтарабыт. Уонна манна хуол боппуруоһун ахтан аһарар буоллахха ити бэйэбит күүспүтүнэн Ньурбаннан быыһаан дьоруолбутун муосталары тутан, тыраахтырдарбытынан килииннэтэн оҥостобут. А так основной улахан хуол биһиэхэ оҥоһулла турар ити киирэбинэн, объезднойунан ити тэҥкэннэн эргийэн чукаргылы хуол оҥоһуллуохтаах. Киирэп Киирэптэн билигин 5-6 километр оҥорон оҥорон бардылар. Онтон бу кэнники 2-3 сылга бу хуол полностью оҥоһуллааны биһи өрүс уҥуортаххаммыт итинэн хайыннары сылдьар хуолбут оҥоһуллуохтаах. Бу эмиэ программа проегын бары оройуон көмүскээн олорор иннигинэн бу АЛРОСА үбүлээтээн итүүлэр дальше эбии барыахтаах. Уонна биһи нэһилиэктэргэ чуолаан кырдьаҕастарга өттүнэн этэн аһарар буоллахха биһиги кырдьаҕастарбытын эмиэ олох туора туппаппыт, ол курдук постоянно көмөлөһө олоробут. Любой мероприятиелар буоллуннар, ити кырдьаҕастар күннэригэр эрэ буолбакка ыһыахха да буоллун, кырдьаҕастарбытын ыҥыраммыт биһиги эбэһээт манна түмсэммит хэлэһэбит, кинилэри чиэстэтэлиибит. Уонна бу Кыайыы 65 сылыгар уруобун сөп түбэһиннэрэн Хириэл доҕолоругар биһи нэһилиэккэ түөрт Хириэл доҕото Якутскай куораттан дьиэ ыллылар, квартира ыллылар. Диэххэ наада, оттон бу бырабыыталыстыба да өттүттэн, бу республика оройуон да өттүттэн манна улахан ити внимание ууруллан ити дьоннорбут биһиэннэрэ ити кырдьар хаастарыгар үчүгэй баай итинник дьиэлэринэн хааллылар. Уонна буоллаҕынан кырдьаҕастарга биһиги бу эдэр ыччат өттүттэн буоллун, бу оскуолаттан Тимуровскай хамаанда тэриллэн ити хаас буллун, күһүн буллун, хаардарын күндүүтүгэр, мас бэлэмнээһинигэр эҥин иһин биир көмөлөһө олороллор. Уонна буоллаҕынан соҕотох ийэлээх ыалларга эмиэ оттон биһиги иһин биир постоянно көмөлөһө олорбут бу дьаһалтада буолбакка оскуола даҕаны ити оҕолор основном сүрүн көмөлөрбүт оҕолор буолаллар. Уонна буоллаҕынан биһиги манна оскуолаҕа үлэһиттэригэр диэммит манна общежитие биэс киһи олорор общежитиетын үлэҕэ киллэрбиппит. Онно буоллаҕынан ити хоото ийэлэрбитин эҥин итиннэ олордуталаан элбэх оҕолоох ийэлэри эмиэ итиннэ олордуталаан маһынан көмөлөһөн эҥин итинник көмөлөрү оҥортуу олоробут. Уонна була инники өттүгэр ылан былааннартан аҕыйах ылан этэр буоллахха биһиэхэ Бу эһиил сотовый сибээс киириэхтээх. Билайн компания манна кэлэн ити 30 метрлээх вышка туруоран сотовый сибээһи киллэриэхтээх. Уонна буоллаҕынан бэйэбит нэһилиэк уровеньыгар водопроводтардаммыт үлэ киллэриэхтээхпит. Бу уже документациятын барыта оҥоһуллан мин сельхозкен барыта бара сытар. Бу көмүскэн да этим өлүөн аҕыс сүүстээт үлэмиэ барыахтаах. Оттон биһи нэһилиэккэ Өҥөнчө нэһилиэгэр ити этэн аһарбытым курдук Өҥөнчө нэһилиэк оттон былыр ити сэрии инни сылларын иэр тыһыынчаттан тахха киһи манна олорон ааспыт эбит. Ол курдук улахан историялаах нэһилиэк буолар. Уонна ити былыр-былыргыттан маннык көлүөнэттэн көлүөнэ бэриллэн эрэр үлэһит туруу дьоннордоох буолан барыта бэриллэ турар биһи нэһилиэккэ. Инньэ гынан бары уопсайынан наһаа түмсүүлээхпит. Ити тэрилтэ да буоллун, түөлбэлэр да буоллуннар бары түмсэн үлэлиибит. Инньэ гынан бу инники өттүгэр биһи үлэлиирбитин даҕаны бу нэһилиэккэ ол иһин да дьон олохсуйара буолуо диэн саныаһын ылыбын мин уонна инники өттүгэр маннык түмсэн үлэлээн бары бииргэ биир киһи курдук үлэлээтэхпитинэ бу нэһилиэкпит өссө да хайдыаҕа диэн биһи эрэнэбит. Биһиги нэһилиэккэ бары ытыктыыр, убаастыыр дьоннорбут үлэ, тыыл ветераннара олороллор. Оҕо саастарыттан ыарахан үлэҕэ мүккүллэн, үйэлэрин тухары уопсай уйгу туһугар күүстэрин-уохтарын харыстаабакка, сынньалаҥы билбэккэ, өрүүтүн үтүө суобастаахтык, таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Мин бэйэм төрөөбүт-үөскээбит сирим Силиһим Мутубум Биэрэбэй Малдьаҕар нэһилиэгин Ньурба оройуонун Эҥэрдэк диэн бэрт кыра сэлиэнньэтэ баар этэ. Онно сэрии буоларын буоларыгар аҕыс саастаах кыра уолчаан этим. Мин төрөөбүт сылым 1933 сыллаах. Быйыл бу от ыйын бастакы күнүттэн 80 хаарбар үктэнним. 1956 сыллаахха Саха государственнай университетын физико-математическай факультетыгар математика отделениетыгар үөрэххэ киирбитим. Уонна туохха 1961 сыллаахха туохха математика уонна кэччиэнньэ орто оскуолаҕа учууталын идэтин ыламмын бүтэрбитим. Бастаан кэлэммин Мальдаар оскуолатыгар икки сыл учууталлаабытым, үс сыл даабытынан үлэлээбитим, биэс сыл дириэктэринэн үлэлээбитим. Ол кэнниттэн Сир уларыйан, бу манна Өҥөлдьө оскуолатыгар, Өҥөлдьө нэһилиэгэр 1900 эһэттион биэс сыллаах, эһэттион биир сыллаахха саҥа кэргэннэнэн манна көһөн кэлбиппит. Уонна ол туохтан күн бүгүҥҥэ диэри манна олоробут. Пенсияҕа баран баран манна үлэлээбэккэ сынньалаҥҥа олоробут. Кэргэним эмиэ аҕыйах сыллааҕыта пенсияҕа баран эмиэ ынньалаҥҥа олорор. Барыта түөрт оҕолоохпут. Оттон бу нэһилиэккэ кэлэн мин нэһилиэги былыр-былыргыттан билдиэххэ сөп. Билэбин улахан бу Марха туоҕар, сүнньүгэр үлэһит туохтаах Удьуордаах нэһилиэк сэрии саҕана мантан бурдук эҥин тиэйэр этилэр. Бурдук үчүгэйдик үүммүт, онон хата хоргуйуттан эҥин быыһааһыҥҥа бу нэһилиэк дьонноро көмөлөспүттэрэ. Дьэннэттэн манна оскуолаҕа өр сылларга ити сэрии ветерана Дмитрий Иванович Павлов өр сылларга үлэлээн, кэккэ сылларга отуттан тахса сылга дириэктэрдээн, кини аата оскуола, орто оскуола аатын кини аатынан үгүллэн тураллар. Уонна оттон биллэн кини, кини кэнниттэн эмиэ үлэлээбит дириэктэрдэр ити Людмила Михайловна, Андрей Николаевич эҥин үчүгэйдик билигин ситиһиилээхтик ол урукку тиэмпэтин түһэрбэккэ оскуола ситиһиилээхтик үлэлии турар. Оттон манна кэккэ учууталлар эмиэ араас туохтары учууталлар учууталлар да булбуттара. Итиннэ араас туох педагогическай туоҕунан хайысханнан наҕараада да ылбыт учуутал элбэх. Таах үөрэнээччитин ахсаанаттан сүүстэн мэлдьи мээрин тахха буолааччы. Онон оттон кини туоҕа Үчүгэйдик үөрэнэн, олох иккис сылларын хаалбатахтара. Хаһыс бу кэккэ сылларга олох хаала иликтэр, бары бүтэрэн иһэллэр. Уонна ол үөрэммит оҕолор оскуолаларын ситиһиилээхтик бүтэрэннэр орто анал уонна үрдүк үөрэххэ үөрэнэн бараммыт төрөөбүт оскуолаҕа кэлэн эмиэ туохтук ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Оттон оннук туохтар туохтар оҕолор элбэхтэр үксүлэрэ. Так, оннуттан мин манна кэлэммин ити эппэтим кыайан биэс туоха заабына үлэлээбитим биэс хас сыл. Онтон 15 сыл управляющайынан үлэлээбитим. Так уонна тугунан халалта холбуйааччы баһылыгынан 10 сыл үлэлээбитим. Онон ити урукку партия хаҕыныттан миигин муннуттан сиэтээһин курдук буолан ити ханнан аабат сирдэригэр партия дьаһалынан итингэ үлэҕэ ыыталлара. Онон оттон бэйэм это тыыл бэтэрээнэбин. Итиннэ бу кэлин бу нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо оҥордулар. Итиэннэ оттон ол атын туохтан наҕараадаларым диэн РСФСР почетнай грамотатын ылбытым. Оннуттан туох знак отличия диэн медаллаахпын. Так, итигирдик. Онно оттон биһиги туохпут оскуолабыт оҕолоро мээрин активнайдар уонна инники даҕаны өттүгэр кинилэр куруук успуорт да өттүгэр ити ким көр-нар художественнай суох гынаттыларынан самодеятельность өттүнэн үрдээҕин улууска биллэллэр. Ол курдук Кустук ансаамбыл туохтан улууска да, республикаҕа биллэр уонна сороххо үчүгэйдик туохтааннар үлэлээннэр бу кимиэхэ Францияҕа тиийэ туохтаан экскурсиянан это бара күүлэйдээн кэлэллэр. Биһиги дьоммут инники да өттүгэр биир санааннан, биир өйүнэн Бу ылбыт тиэмпэлэрин, бу тутуспут лииньийэлэрин хаһан даҕаны түһэн биэриэхтэрэ суоҕа уонна үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан нэһилиэктэрин аатын үрдүктүк тутуохтара уонна үрдүк инники күөҥҥэ сылдьыахтара диэн мин эрэлбин биллэрэбин. Эрэдиэһир көтөрөөбүтүм. Онтон ол туохха оскуолаҕа эҥин онтон кэлэн үөрэнэр этибит. Наһаа үчүгэй сир этэ, төрөөбүт сирим. Билигин да тураахтыыр дьэ. Оҕо сааһым барыта син бэрэҕэ ааспыта. Онтон улаатан бараммыт бары үөһүгү үлэлиир этибит, табаарыстарбыныын бары бары. Улаатан бараммыт инньэ туоҕанан даппыраннан эҥэнинэн үөһү көрөр этибит, онно даппыраабар ону оттуур этибит. Онтон онно ол үрэххэ сүөһү көрөөччүбүт кыһын кыра оҕус этибит онно сайын баран оттуубут кыһын онно сүөһү көрөбүт оҕонньорбунуун оттон 55 сыллаахха ыал буолбуппут аҕыс оҕону оҕоломмуппут билигин бары улахан дьоннор Уонна 14 сиэннээхпин, 13 хос сиэннээхпин. Үөһүлэтиттэ атын туох халыйаҕын, ону үөһүгэр үлэлиир этибит. Оччолорго ол чүмэчи да суох, туох да суох, хабыс хараҥа сылдьан хотоҥҥо үлэлиигин. Оҕолоргун буоллаҕына дьиэҕэ хаайталаан кээһэҕин. Киирбитиҥ хараҥаҕа киирэҕин, ол киирбитиҥ утуйа сытарыҥ буолаахтыыллар, тыбыс-тымныы дьиэҕэ. Оннук иитиллибит оҕолор. Мин Оҥодьо нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Ийэм аҕам аҕам буоллаҕына Тыыстай Өҥөдьө киһитэ, ийэм буоллаҕына Первэй Мадьаҕаттан төрүттээх. Уон эһэт иитийэхтиин уо эһэттэ оҕоттон сибилигин мин уос оҕотохпун. Бэйэм бу дойду оскуолаҕа түөрт кыла бэһис кылааска сылдьаммын уурайбытым. Онтон ол оскуолаттан уурайаат холкуос саҕана холкуоска хара илиибинэн үлэлээн Онтон хопкуос буолбутун кэннэ хопкуоска эмиэ тыыста хара илиибинэн үлэлээн букка сүүрбэччэ сыл сылдьыбытым, тутууга сүүрбэччэ сыл сылдьыбытым. Онтон атыныгар араас үлэлэргэ сылдьыбытым. Ол сайын оҕолорбун кытта оттоон үчүгэй элбэх туона от оттообуппут иһин массыына, маскыбыс массыына буондатын биэрбиттэрэ. Онтон бэйэм буоллаҕына билигин тоҕус оҕолоохпун, уонтан тахха иһиэннээхпин, биир хос сиэннээхпин. Кэргэним өлбүтэ 1999 сыллаахха суох буолбута. Онтон бэттэх бу оҕолорбун кытта олоробун. Оттон бу нэһилиэккэ бу оскуолаҕа биһиги перестройкатын 5-6 буоламмыт туппуппут. Онтон ити дьэ билигин ол эргэ оскуоланы көтүрэннэр билигин ити Павлов Дмитрий Иванович ити бу дойдуттан суох буолар иннинэ таас оскуоланы туттарарга баҕалаах этэ уонна ити сыбаайатын түһэттэрэн баран ити бу дойдуттан туораабыта. Оттон мин Никииппэри кыттаттан дьэ ол бу дьиэ туттарбар хаамай тутууга киллэрэн туохтаабыт ол Никииппэр ити дьиэ маһын кини ыйан биэрэн, кэрдиһэн, тутуһан туох баарын барытын үлэлэспит киһи. Ол Никииппэр бэйэтэ туох даҕаны дьахайдаа урут Хэбиэккэ эҥин Чуукаарка андайбыкка үлэлээх сылдьыбыт киһи. Оттон манна кэлэн тутууга үлэлээбитэ, биһигитини үөрэппитэ. Бу хотон тутуута, дьиэ тутуута, дьэ бу нэһилиэк дьиэтин арааһа түөрт гыммыт биирин дуу, аҥаарын дуу диэтэххэ эмиэ омун курдук буолуо. Манан дьэ иттэн ордук ыала биһиги туппут дьиэлэрбит олороллор бу. Ити кулуубу иҥин ыала биһиги туппуппут. Манна тутуу бөҕөнү бөҕөҕө дьэ сылдьымалаабытым мин. Ол Никиппэр Баһылайап Өлөксөй диэн Михайлов Александр диэн Михайлов Оппуонньа диэн дьэ бары биһиги хомуур бииргэ сылдьаммыт дьэ үлэлээбиппит. Эдэр ыччаттар оттон инникитин үөрэхтээх дьон буолалларыгар, үлэһит дьон буолалларыгар уонна оттон үөрэммит дьоннор бу олохтоох нэһилиэктэригэр кэлэннэр өрө тардаллара буоллар диэн мин баҕалаахпын. Былыр көлөтөр диэн олоро сылдьыбыттар эһэлээх эбэбит. Ол онно ол Павловтар диэн ол кыргыттара Түөрт кыыс хаалбыт. Барыкы астар барыкы дьам баран өлбүттэрэ. Олор оҕолоробун мин. Ону то 31 сыллаахха төрөөбүт үһүбүн. Билигин ото ол араас үлэлэргэ сылдьан бараммын биэнсийэҕэ тахханна олоробун. Кэргэннээхпин онтум өлбүтэ Уонтан таххаһыл буолла быһыылаах. Онон түөрт оҕолоохпун. Үс кыыһы кытта биир уоллаахпын. Биир кыыһым Ньурбаҕа булҕаахтыырдыыр. Биир кыыһым оскуолаҕа оҥочо оскуолатыгар учууталлыыр. Биирим улаханым этэ ыарыахпын инбэлиит. Бэйэм уонна ол уолум буоллаҕына ыал буолан Тэммэ түөрт оҕону төрөппүтэ. Ол иһиэннэрим икки кыыһым быысайа бүтэрэн үлэлии сылдьаллар. Биирэ улахана унуоҕа, биирэ оҥочоҕо усталлыыр, биирэ үөрэнэ сылдьар кэргэннээх, биирдии оҕолоохтор. Уонна ол уоллаах инитим үлэлииллэр. Уонна туох Оҕолор Дмитрий Иванович таайым армияҕа баран сулууспалаах кэлэн улахан туохтаах кэлбитэ дии тыын кэлбитэ ол билигин ыал буолан эмиэ оҕолоннор Мин ото билигин ото ол Туохха олоробун 81 сааспын туолбутум тээһин дьиэбэр иһин биир киирэ тахха үлэлии оҕолорбун эҥин туохтуу киирэ тахха көмөлөһө сылдьабын. Кыһын хаар түстэҕинэ тиэргэн күрдьэбин, мас көтөҕөбүн, оһохпун оттобун уонна дьиэһинээҕи ол кэлэ-бара аһылыкпын бэлэм аһылыктарын бэлэмнээн биэрэбин. Уонна эмиэ кыратык эмиэ үтүлүктэрин, кэтинчэлэрин тигэн биэрэбин, иһин көтүүстүүбүн бэйэм анаабар диэтим. Төһөттөн аттан буолла 55 сыллаахха ыал буолбутум. Онтон оҕонньорум буоллаҕына 40 туолбакка өлбүтэ. Онтон кыралар оҕолорум бары оҕом бары кыра хааттара онно бэйэм тоҕо үлэлээн Үтэлээн, үлэһиккин аттаа үөрэтэлээн, дьиэлээн уоттаан олоробун уолаттарбын эйин. Түөрт уоллаахпын, үс, биэс кыыстаахпын. Биир көҕүрээбитэ. Уҥа эттэһиэннээхпин, икки, икки хос сиэннээхпин. Оҕонньорум оттон бір үөмсүктээн эһэн холкуостаан туох эрдэҕинэ үлэлээн сылдьыбыта ыала. Онтон барыллыыс курдук ыалдьан сүрэҕинэн өлбүтэ. Итоҕулар бары оскуолаҕа Оруоса оскуолатын 11 бүтэрэр онно өлбүтэ ааҕабыт. Араас үлэни бары ото былыргы то үлэни көрөн бурдугу чиэстээн былыргы үлэ үлэ бөҕө буолла мас ойууттан мас булааны бэйэм маачаайы иитиллибитим онон маачаайы миигин үөрэтиэ да хаҥа үөрэнэ эрдэхпинэ уратан кээһэ кээһэ үөрэтэн иккини бүтэрбэтэҕим даҕаны. Ону маачаайы иитиллибит буолан ийэбин төрөөбүт ийэбин билбэппин. Манна холку эһэрдэхтэрин дайааххалаан эһэн үлэлээх сылдьыбытым, ону тоҕо маҥаһыҥҥа үлэлээммин миигин кытта бииргэ үлэлээбит дьоннор биир да суохтар бары өлө мин эрэ ордо сылдьабын. Аны түһүүр быһыл быһа үлэлээбитим дьоннору маҥаһыҥҥа. Ол оҕолорум бары кыра хааланна ону иитэлээрибин. Онтон билигин улахан кыыспын кытары олоробун. Икки кыыс Ньурбаҕа баар, биир кыыс булҕаахтырдыыр, биир кыыс иккиэн булҕаахтырдар. Биир кыыһы ыалга иитиэх биэрбитим, үс оҕолоох. Кыра уолум үс оҕолоох, биир улахан уолум икки оҕолоох. Уйбаан түөрт оҕолоох, тоҕо ол Ньурбатааҕы кыыһым икки оҕолоох, биир улахан кыыһым кэргэннэммэтэҕэ. Тоҕо билигин дьиэлэр бэйэлэрэ дьиэ-уот булунан олороллор дьиэтэ. Иэннэригэр үҥкүү тыла да этээччи оһуохайда тойуксут арааһы барыта олорор этэ былыр икки тэлэйин буолан оонньуур онон Барытыгар кыттааччы, сэттэ кылаас үөрэхтээх этэ. Оттон ийэттэрбэр үөрэнэн сорохторо үлэһит буоллулар. Биир кыыс үлэһит буолла уонна аҕаларын орто кыралар. Үөрэнэ сатыахтара буоллаҕа дии. Үөрэнэ да сылдьаллар. Уонна орто доруобай буоллуннар. Бары аймах үлэ дьоннор бар оттон бар доруобайа үлэлэригэр ситиһиини баҕарабын буоллаҕа дии. Ким үлэлээбэтин диэҕэй? Үлэлээбит киһи аһыыр. Үчүгэй үөгэйэ мало аҕыйах буолбут. Уонна оттон байлаах үчүгэй өҥҥө-токко сылдьыахтара этэҥҥэ доруобайдар. Доруобайдара наада өлүөр сылдьаллара наада. Айылҕаттан айдарыылаах, талба талааннаах дьоннор ханнык баҕарар нэһилиэк киэн туттуута буолаллар. Быттаахпыттан ыллыыбын. Поляныйга кыттыбытым. Уонна Лауреат Перестефана буолбутум. Быйыл кыттан бараммын. Лауреат? Лауреат третьей степени. Первой степени. Первой степени. Олоҥхолообутум диир. Олоҥхолообутум. Антон. Лауреат третьей степени буолбутум. Лауреат третьей степени буолбутум. Ыһыахха Хунтаарга баран кэлбитим диэри. Ыһыахха Хунтаарга баран кэлбитим. Олата кэрэни. Кэрэни. Үчүгэйи, Үчүгэйи сырдыгы. Сырдыгы. Уонна дьоллоох. Дьоллоох. Доруобай буолан хаһан да ыалдьыман. Оо, молодец. Хамнан. Алтанын чуоланчы быыһынан соҕотох тэлбийэн киэркэйэн кып-кыһыл төлбөтө угуйан уланнык туттарар ыҥырар бараммын сытаммын иһиттим мин ылмырыатым чуку-чуку-чуппун мин саамай сэмэйбин ньуку-ньуку-ньуппун мин сыыкыһабын чуку-чуку-чуппун нарыммын намчыбын ньуку-ньуку-ньуппун Мин сыыкыһабын тойнуҥары эн миигин эрэйдэмэ Сырдык умнастык хаптатыма Күн уоттарын суума Мичээрдэ, мичээрдэ бэлэхтэр Үрүмэччи кэл манна ыалдьыттар Оҕо саас үҥкүүтүн эн үҥкүүлэр Саһархай маҥан күөх өҥүнэн Ойуула мин тулам сапсына Чуку-чуку-чукпун Мин саамай сэмэйбин Ньуку-ньуку-ньукпун Мин сыыкыһабын чуку-чуку-чууппун Нарыммын намчыбын ньуку-ньуку-ньууппун Мин сыыкыһабын Мин сыыкыһабын Бу кэлиҥҥи кэмҥэ 2006 сылтан хабаҕынан дьарыктанабыт. Бастаан бэйэм үөрэммитим. Туохпун да бүтэрэн бараммын 2005 сылга пединституту кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитим. Ол үөрэнэрбэр буоллаҕына бэйэм кытта үөрэммит араас идэлээхтэри кытта алтыһар буоламмын хабаҕынан дьарыктаммыт туохтары бииргэ үлэлии дьоннорбуттан истэн үөрэтэммин бэйэм дьарыктаммытым. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу оҕолорбор дьарыктыы сылдьабын күн бүгүҥҥэ диэри. Бу үлэлэрбитинэн буоллаҕына, аан бастакы үлэбит бу дьабака ураа бэргэһэ буолар. Бу бэргэһэни буоллаҕына, барыта таҥалайдыы вышивкаттан турар, алта килииннээх уонна оҕуруоннан хитэриллэн киэргэтиллэн биэрбит. Онтон салгыы 2010 сылга буоллаҕына эмиэ сахалыы иискэ республиканскай конкурска Радуга Севера эмиэ оҕолор быыстапкаларыгар Филиппова Надя диэн оҕом эмиэ дьарыктанан, кини сүрдээх элбэхтик үлэлиир. Бу үлэтинэн бу жилет уонна бу үтүлүгү тигэн республикаҕа бастаан турар. Мин Васильева Айталина Егоровна уруккуттан ото тугунан дьарыктарбын баайыннан даҕаны уонна туох уосынан Мин сыалым-соругум былаана туох диэн араас трикотажнай баайы таҥастар бэргэһэлэрим иһин ордуктарыттан, наскыларым ордуктарыттан ити паннолары баайбытым уонна трикотажнай оҕолор таҥастарын тобохторуттан оонньуурдары оҥортообутум. Онтон кэлин туохха собо уҥуоҕуттан хартыыналары оҥорбутум иккис сыла буолла. Уопсай хартыынам ахсаана сүүстэн тахса штука буолла. Бу маны буоллаҕына кэлиҥҥи өттүгэр хатырыктарын игин краскалыыр тыҥырахлаахтарынан краскалыыр буолан тупсаран иһэбин. Уонна туох сылларынан кырыыса сыла диэн, оҕус сыла диэн, ат сыла диэн итигирдик эмиэ 12 устуканы оҥорбутум. Уонна сөбүлээн бу туохтары, кыыллары уонна сибэккилэри оҥоробун сөбүлүүбүн. Уонна сөбүлүүм бэйэбэр баар хартыынам отуттан тахса устуука, уопсай ахсаана сүүстэн төһөмүт таҕыста. Уонна ото мин үлэм үксэ тобохтортон материал тобохторун туһаҕа таһаарыы диэн сыалынан дьарыгыран үлэлиибин. Тоҕус бырааттыы, балтылыы этибит. Онтон мин төрдүс төрдүс оҕоннон төрөөбүтүм. Ити уруһуйга туохха этэ угуйбут учууталым Баһылай Николаевич диэн Чуукаар кини учууталлаабыта. Бу маһынан дьарыктаммытым бу аҕыйах ый буолбута уһанан. Уонна бу кэлин 2010-тан ити муус мууска хайаатым. Мууһунан дьарыктанным. Бу Максимов Герасимныын сылдьабыт биллэх биир ыалга күтүөттэрбит. Онну бииргэ сылдьабыт. Сахалын аайы былырыын эмиэ баран күрэхтэһэн кэлбиппит Дьокуускайга. Онно бараммыт Кстати, онно билбэккэ бар международнай диэн эбит онтубут. Онно тиийбит. Тиийэммит ол тугу айаны ылан кэлбиппит. Сертификат уонна ол туох диплом туттартаабыттара. Быйыл эмиэ баран эмиэ кыттан кэллибит Суоттуга. Сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн, өйдөһөн, өйөһөн 50 сыл бииргэ олорон кыһыл көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээбит үс дьоһун-мааны киэн туттар ыаллардаахпыт. Баччааҥҥа дьарыкта ииссибэккэ ыал кэминэн олордубут. Манна кэлбитим бөрөннөөн улахан күөлүнэн өлөн Биэ оскуолаһыттаана уулаабыт. Эп биээн аттаһы буоллаабылара. Дьонтон олордохпут ол туох да ииссээммит суох. Онно ииссээммит суох. Дьэ кырдьан бу тиийэн кыйыт олорор. Биэнсийэбитинэн. Биирбит Буханнаҕаҥардаҕына биирбит уурайан хаалааччы. Оннук идэлээхпит. Өҥүлдьү нэһилиэгэ былыр-былыргыттан кыраһыабай кыргыттарынан сураҕырар. Арассыыйа Саха сирин таһымыгар буолбут кыраһаабыссалар күрэхтэригэр биһиги нэһилиэктэн сыдьааннаах үс кыыс кыттыбыта ону кэрэһэлиир. Айылҕа биэрбит бэлэхтэрэ алта игирэ оҕолор нэһилиэк биир дьикти көстүүтүнэн буолаллар. Марфа, Иван Ивановтар, Изабелла, Елена Ивановалар, Саша, Шура Николаевтар, Лия, Лена Павловалар, Лилиана, Юлиана Андреевалар, Алиана, Айна Андреевалар. Сахаҕа өбүгэ саҕаттан ыал ийэтинэн диэн өйдөбүл баар. Биһиги нэһилиэкпитигэр бэһис сылын Саһарҕа ийэлэр, эбээлэр кулууптара таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Биһиги нэһилиэккэ дьахтар комитетын председателинэн аан бастакынан Степанова Мария Игнатьевна биология учууталынан үлэлээбит учуутал үлэлээбитэ кини манна Өҥөлдьөҕө аан бастакынан оҕо ыһыаҕын тэрийбит эбит. Ол билинээҥҥи дылы кэпсэлгэ сылдьар. Уонна араас кэмнэргэ бу кэлин Иванова Матрена Ивановна ветеринар, Павлова Евдокия Никифоровна фельдшер, Кириллина Мария Николаевна учуутал, Григорьева Мария Николаевна библиотекарь үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Үлэтин үрдүктүк сыаналааннар Мария Николаевнаны 2005 сыллаахха дьахталлар 11 съезтэригэр делегатынан баран үлэлэспитэ, талыллан баран үлэлэспитэ. 2008 сыллаахха мин кулуупка үлэлиирим быһыытынан уонна эн дьахталлары түмэттээ диэн бу саһарҕа ансаамбылы тэрийбиппит. Ман ырыа ырыа үҥкүү ансаамбылын. Бу ансаамбылга сүрүннээн дьиэҕэ олорор үлэлээбэт ыаллары общественнай үлэҕэ түмэр сыаллаах үлэлэппиппит. Быйыл буоллаҕына бэһис сылбытыгар бу былааммытыгар киирэ сылдьар, аны кыһын концерт көрдөрүөхтээхпит, отчетнай курдук. Манна хас даҕаны бу саһарҕа ансаамбылга хас даҕаны үҥкүүлээхпит, үҥкүүлэрбитин аан бастаан ото бэйэбит токкуйдаан туруора сатыыр этибит. Кэлин буоллаҕына бу оскуола хореографа, эдэр хореограф Лабашев Николай Нестерович туруорар. Ол курдук быйыл Көлүкэчээн диэни уонна Нарыйаана диэн хаҥа үҥкүүлэри туруортаата. Ону таһынан бу ансаамбылбыт таҥаһын барытын иистэнэн уонна быһан уонна иистэнэн биэрэр биһиэхэ иистэнньэҥ эбээ Ушакова Валентина Климентьевна ансаамбылбыт биир тутаах киһитинэн Федорова Антонина Егоровна буолар. Кини оҕуруоннан араас симэхтэри оҥорорго уонна кылынан сэлээппэлэри бэргэһэлэри баайарга үөрэтэр инники былааммыт диэн инники былааммытыгар нэһилиэк нэһилиэккэ баар ийэлэри эбээлэри кэрэ аҥаардар барыларын түмэттээн чөл туруктаах чөл олохтоох бигэ туруктаах үлэни пропагандалыырга диэн бу үлэлэһэ сылдьабыт. Саха ыала былыр-былыргыттан оҕону иитиигэ бэрт элбэх үгэстэрдээх. Аныгы дьалхааннаах олоххо оҕону иитии төһө да ыарахаттардааҕын иһин, холобур буолар ыаллартан элбэххэ үөрэниэххэ сөп. Биһиги дьиэ кэргэн түөрт уоллаахпыт, оҕолорбут бары Өҥөдө оскуолатын бу бастыҥ үлэлээбит учууталларын кыһатынан үөрэнэн ааспыттара. Бу түөрт оҕолорум бары бу Өҥөдө оскуолатын хайҕал похвальнай грамоталаах бүтэрбиттэрэ. Уонна бу кэнники бары олохторун булан ыал үс оҕом ыал буоллулар. Бастакы оҕом Ньурбаҕа английскай тыл преподавателинэн үлэлии сылдьар, кэргэннээх. Иккис оҕом бу докторант, доктор буолаары сылдьар, билигин Дьокуускай куоракка үлэлээн эрэр университекка научнай үөрэҕинэн. Үһүс оҕом бу Хабаровскайдааҕы налоговой факультеты бүтэрэн баран билигин Дьокуускайга эмиэ үлэлии сылдьар. Төрдүс оҕом Яшка Хабаровскай Усть-Урскайдааҕы сир үөрэҕин бүтэрэн кэллэ. Барытын биэскэ түмүктээн бу бүгүн тиийэн кэлэн олорор. Бу оҕолор бу тустан үөрэнэр кэмнэригэр биһиги Өҥөдө оскуолатын администрациятын аатыттан бу үчүгэй уол оҕолор ииппиттэрин иһинэн элбэх грамоталаахпыт, хайҕабыл этэн мунньах аайы бу уонна бэйэбит оҕолорбут гар кылаас чаас салайааччыларынан үлэлээн кэлбитэ бу маамабыт. Биһиги бу оскуола уопсайынан кэнники үлэтэ сүрдээх таһаарыылаахтык тахсан эрэр. Ол курдук Арассыыйаҕа сүрдээх миллионнар оскуолалар ахсааннарыгар киирсэн ити элбэҕи этэр. Ол таһынан биһиги оскуолабыт оҕолоро араас күрэхтэһиилэргэ миэстэлэһэллэр. Бу оскуолабытын билигин эдэр кэскиллээх салайааччы, дириэктэр Андрей Николаевич салайан үлэлэтэ сылдьар. Өссө даҕаны бу эдэр дьонтон мэханаабар өссө кэнники өттүгэр өссө кэнэҕэскитин даҕаны таһаарыылаахтык үлэлиэхтэрэ диэн эрэллээхпин. Хэттэн хэттэ сыллаахха манна Новосибирскайдааҕы школа мастеров маслоделы сыроделия диэн туоҕа техникум бүтэрэн бараммын Өҥөлдьө диэн сиргэ ананан лаборанан ананан үлэлии кэлбитим бу маслосыахха. Ол кэмҥэ кэлэн бараммын оттон олоҕум аргыһын буолан кэргэн тахсан дьол хаалан хаалбытым. Онон дьэ бу күн бүгүнүгэр дылы 35 сыл буолла. Оттон бииргэ холбоһон олорбуппут ыал буолан. Бу манна мин бу өҥ буордаах өҥөлдьөҕө иккис дойдубун өҥөлдьөбүн иккис дойдубунан ааҕынабын. Манна оттон дьолбун булбутум оҕолор оҕолорбут кэлбиттэрэ. Онон бу өҥөлдьө ханна даҕаны атын сиргэ атын сирдэр курдук ханна даҕаны көспөккөлөр быр-бааччы биир сиргэ олохсуйан төбүрүөннээн олороннор нэһилиэк элбэх оҕолоох киэн туттар ыаллара манна элбэхтэр. Олор оҕолоро бары бу оскуоланы бүтэрэннэр бу оскуола сүрдээх үчүгэй үгэстэрдээх кини учууталлара кыһамньыларынан бу учуутал үлэтэ диэн сүрдээх уустук уонна мындыр үлэ үлэлиигин буолан баран оттон оҕоҥ үчүгэй түмүктэрдээх буоллаҕына онтон ордук наҕараада туох да суох онон бу учууталлар кыһамньыларынан күн түүннэри күнүстэри түбүктээх үлэлэрин түмүгүнэн биһиги оҕолорбут үөрэххэ сыһыаннара, үөрэххэ дьулуурдара, кинилэр эгиэлэрин үчүгэйдик туттарар туттараннар түмүктэрэ түмүктээх буолар үөрэхтэрэ. Инньэ гынан үөрэххэ киирэн туттарсаннар элбэх оҕолор үлэһит буоллулар, араас сирдэргэ үлэлииллэр. Манна олохсуйан олорор үлэһиттэр, үлэһит оҕолор элбэхтэр. Эдэр учууталлар манна Павлов Андрей Николаевич салалталаах оскуола дириэктэрэ эдэр учуутал эдэр учууталлары илдьэ кэлэн үлэлэтэн атын сиртэн кэлэн бу Бүлүүттэн кэргэннилэр үлэлииллэр. Инньэ гынан быйыл элбэх эдэр ыччаттар үлэлиир буоланнар үлэлэрэ наһаа көхтөөх, эниэргийэлээх, айымньылаахтык үлэлииллэр. Инньэ гынан бу махтанабыт. Ийэм өттүнэн таайдарым үһүрдээх үөрэхтээх дьоннор диэн саныыбын. Ол да быһыытынан бэйэм оҕолорбун эмиэ кинилэр суохтар иитэлээн үөрэх бу киһиэхэ баар улахан сүдү баай уонна инники кэскилгэ хаһан да баҕарар үөрэхтээх киһи киһи быһыытынан аахсыллар диэн ол кыра эрдэхтэриттэн бэйэбит даҕаны оннук иитиллибиппит. Холобур биһи аҕыс бииргэ төрөөбүттэн алта бары үөрэхтээхтэрбит. Икки оҕо киһи улахан эдьиийим уонна ити Быраат быраатым убайбыт Саба Николаевич ол үөрэммэххэ хаалбыта уонна атаах бары быысса үөрэхтээх уонна средний үөрэхтээх дьоннорбут. Ол быһыытынан бэйэм оҕолорбун оттон эмиэ үөрэххэ сырдыкка тардыһыннаран үөрэппитим. Үс оҕолоохпун. Улахан уолум врач-хирург туохха республиканскай балыыһаҕа уролог. Иккис оҕом БГФ-ны бүтэрэн эмиэ оскуолаҕа замдиректор быһыытынан үлэлээн ырытта. Ата кыра кыыһым кинилэртэн уон сыл балыс кыра кыыһым быйыл эмиэ тугу мединститут институту бүтэрдэ. Педиатрия халаатын үчүгэй туйгун үөрэнээччинэн бүтэрдэ уонна билигин куоракка быһыытынан ординатураҕа хаалла. Онон биллэн турар оҕо иитиитигэр туох да улахан сэкириэт суох, оттон тыа киһитин быһыытынан уонна бэйэм туохха культураҕа үлэһитэ буоларым быһыытынан туох оҕолорбун үөрэхтэригэр кыһаллалларыгар бэрээдэктээх уонна режимнээх буолалларыгар хара кыраларыттан ирдэнэн тыа оҕотун киһи быһыытынан үлэҕэ барытыгар сыстыҕастар. Тугу тыа уолаттар туох баара үлэҕэ тыа тыа сирин оҕото туохха үлэлииригэр барытыгар үлэлээн бултаан-алтаан ол быһыытынан иитиллибиттэрэ. Биһи нэһилиэккэ то билиҥҥи билигин 505 киһи олорор, ото хайа баҕарар тыа сирин нэһилиэктэрин курдук биһи нэһилиэкпит сүөһү иитиитинэн дьарыгырабыт. Уонна оттон ханна баҕарар буоларын курдук тыа сирин дьонун-сэргэтин быһыытынан билигин үлэ-хамнас сэргэхсийэн бу президент тыа сирин сылынан биллэрбитинэн сибээстээн билигин үлэ-хамнас арыый сэргэхсийэн барыан баран эрэр уонна буолан оттон бу инникитин оскуолабыт уонна атын да тэрилтэлэр бары үлэлэригэр хаҥалыы үлэ ньымаларын киллэрэн биһиги үлэлиир былааннаахпыт уонна буолан ото бу инникитин даҕаны Саха Республикатын президенэ тыа сирин биллэрбитинэн сибээстээн биир миллиону биһиэхэ биэрдэ уонна оройуон салалтата эмиэ биир миллиону биэрэр биэрэри былаанныыр. Онон ото үп-харчы көрүллэн бу нэһилиэктэр истэрин-тастарын тупсарыыга благоустройствоҕа көрүллэр харчылары сөптөөхтүк туһанан үлэлииргэ дьаһанабыт. Уонна оттон бу нэһилиэк, нэһилиэк олохтоохторугар үлэлииргэ, хамсыырга бары условиялары тэрийэммит, оттон олохтоох дьаһалта үлэтин бэйэтин оннук дьаһанан ыытар. Уонна ото инникитин бу бэйэм нэһилиэгим дьонугар баҕарыам этэ бу кэлэн иһэр үс сылга тыа хаһаайыстыбатын сылынан биллэриллибитинэн сибээстээн үөһүн-аһы аҕыйаппакка уонна дьиэни-уоту үчүгэйдик туттан, аныгылыы тииптээх хаҥалыы дьиэлэри оҥостон бары үчүгэйдик олорорбутугар баҕарыам этэ. Ыччаты үлэҕэ уһуйуохха, маннык гыныахха диэн куһаҕан дьаллыкка ыллаттарбатын туһугар уонна үөрэҕи ылаллар. Биһиги нэһилиэкпит бу хабыс-чаҥа оскуолалаах, үчүгэй баҕар детсадтаах, атын нэһилиэктэртэн чыҥха атын бары социальнай тутуулар бары оҥоһулуннулар. Уонна биһиги дьоммут үчүгэйи эрэ үчүгэйгэ эрэ тардыаллар. Кытыы нэһилиэктэн бары ордуургууллар. Ону түһэн биэрбэт курдук бу биһиги үөрэҕи үөрэх иитии үлэтигэр үчүгэй үчүгэйдик өссө үчүгэйдик түмсэн үлэлээтэхтэринэ өрүү даҕаны дьон сэргэ убаастыаҕа уонна атын сирдэртэн кыаммат эҥин оҕолор кэлэн үөрэниэхтэрэ диэн бэйэм ис санаабын этэбин. Онон бу нэһилиэгим дьонугар ааллаан ааттаан-суоллаан тураммын ити баҕа санаабын этэбин, дьоллоох буолуҥ, үчүгэй эбэрэлээх, чэгиэн, чэбдик, ыраас санаалаах буолуоҕуҥ диэн ыҥыртыыбын.